Seki ti gran zot ti gard sekre, seki pe leve pa ti pou kone, par manier zot ti pe rakonte, azordi mwa mo pe kontigne. Si seki ti gran zot ti gard sekre, seki pe leve pa ti pou kone, par manier zot ti pe rakonte, azordi mwa mo pe kontigne. Mo papa rakonte, la mo mama rakonte, mwa mo la pou ekoute, ala mwa osi rakonte. Mo papa rakonte, finn mo mama rakonte, mwa piti pou ekoute, ala mwa mo la rakonte. Mo papa rakonte, mo tann mama rakonte, mo piti kouma vini, mwa mo tom asize rakonte. La mo la rakonte, rakonte. Mwa ena mo papa rakonte, rakonte. Mo mama rakonte, rakonte. Mwa ena granmama rakonte, rakonte. Finn mo gran frer rakonte, rakonte. Ala mwa mo la rakonte, rakonte. Donn li mama, donn li dimoun, rakonte. Alala, ou se fifi mama, donn li. Ala li la mama, vini li dir. Alala, ou se mama, donn li. Alala, donn li, li dir. Rakonte mama, donn li. Sa bon, ala li la mama. Ah, ala mo mama rakonte. Bonjour, bonsoir. Est-ce qu'il y a quelqu'un? Allô, allô, bonzour zot tou, bonswar, bienveni. Mo trouv ena Chantal Gilly, ena Claude. Bonswar, madam. Bonswar, misie de la video. Wi, pankor trouv mwa mem. Ebe, mo pe rod mwa mem la. Bonzour zot tou, bienveni. Alala. Madam, dan kadreman. Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout le monde dans toute la radio 230. Ben, toujours comme d'habitude, nou retrouv zot avek les deux compères, toujours ansam, dibout, pozisione, toujours dans les dimanches, qu'il pleuve, qu'il vente, ki so batat, ki so kanban, nou touzour la mem avek nou bann invite. Donc voilà, bonjour à tout le monde. Dan klas spor, Didier, dan klas spor. Pa pou sportif, non, zordi. Dezole pou pa kot mwa, mo lame inpe balad inpe partou, mo pena mo bann materyel abitiel. Alor, bonzour Claude, bonzour tou bann dimoun ki rezwenn nou deza. E voilà, zot tann inpe tapaz parski ena football, mo pe get football, ena zanfan zordi dimans pe zwe dan lakour, pa kapav fer otreman. Bonzour Augustin Balaka, anfin, bonswar plito. Alor Claude, ki manier, pa tann twa lontan? Kouma sa, pa tann mwa lontan? Pa tann mwa lontan, me anfet, depi lontan pa tann mwa. Depi kan? Depi lasware, non, apre, ben, apre, inn ariv de zevennman, donk mo remersie tou bann dimoun ki fer nou bann ti koukou, bann mesaz de soutien a lafami, donk inn ariv sertin zevennman. E an mem tan, Marie-Rosine, comme on a dit, on allait aussi, nou'nn koze pou fer enn ti koukou avan nou koumanse a Lev, ki e osi, voilà, dan sa moman de tristes la, bon, nou ant fami la, nou kapav dir, bon, li'nn perdi so papa, donk zot konpran ke se enn moman tre, tre tris. Donk voilà, nou avoy li tou nou soutien e on avait dit qu'on allait koumanse enn ti kou nou pou fer sa bann ti omaz la, ena bann dimoun dan lapenn, donk voilà. Me bon, nou dir nou bizin la, mwa mo'nn revini, apre mo'nn fer tou bann zafer, lapriyer, tou seki fo, apre mo'nn vini, e bien antandi, parski, ben, voilà, lafami, se la osi, se la, donk voilà. Epi bann kamarad, bann konper, ben voilà, nou tou, nou sey, nou soutenir nou toultan, nou apele, nou koze, Marie-Rosine, zot kone, defwa mo pa kone kot li ete, mo net tou. Anfet, defwa mo aprann ar zot kot Marie-Rosine ete. Sa mem mo bizin dir ar zot, parski defwa mo dir, ah, kot Marie-Rosine ete la? Ena dimoun dir mwa, "Be wi, to kapav apel li." Me non, li Strasbourg, me non, li Belzik, me non, li pa ki kote. Ben vwala. Donk, anfet, toultan nou zwenn koumsa. Ok, sa kou la, li inn ale, zot trouv sa. Be, enn ti moman, koz li ale. Donk, mo kontign bann bonzour. Mersi, Julie Muriel, Sympathia Love. Donk, pa fer devwar, pe get boul lor terin. Non, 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 non. Sincères condoléances, donc, de la part de Kelly aussi, à tous, ben, merci. Donc, voilà, sauf, ok. Mersi Marie-Rachel. Marie-Rachel, mo tann dir osi ti dorm bien yer. Fode gete dir ou inn al dormi, se pa 4, 5 er dimatin, inn fer la fiesta dan le sud. Wi, mo tann bann nouvel vini, fode gete dir ou. Mo dir mo kamera, parski gagn lame lor kamera kan pe met mesaz. Pardon, Claude. Vas-y. Non, qu'est-ce que tu disais? Mo pa'nn tande. Non, mo tourn mo kamera parski mo pa kontan kan ledwa pas devan kamera. Inpe mani. Non, be la, la, li bon la. Ki to pou sanze ankor? Li mank zis enn zoli sapo osi. To osi to bizin gagn enn sapo kouma mwa, anfin, enn sapo de, koman on apel sa la? Enn sapo bann madam mete la. Mama! Be la, la, sa, la top. La top. Be wi, la to kapav rakonte. Sa fer pa pans enn dimoun. Wi, wi, enn dimoun ki ti vinn dimoun 4 zour, mo apel sa, mwa. 4 zour a Paris. Mo kasiet mo fler. 4 jours à Paris. 4 jours à Paris. Un week-end à Rome, me la se 4 jours à Paris. Get Kathleen, Julie Muriel pe dir. Bon, ale, wi, sa ki dir, Claude. Wi, wi, top, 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 top. Bizin ena tou sa ti lekritir la deryer, tou li zoli. Epi vwala, la li zoli. Wi, wi. Vwala. E di donk. Sifi mo dir enn zafer, dimoun la net, osito di, osito fer. Exakteman, Chantal Kelly. Net dir enn zafer la, mo dir wi, li vini la, hein? Ok. Vwala. Donk, antouka, be, nou la avek zot, epi nou pou pas enn ti moman, e pou pouvwar met sapo soley for. Wi, ena pe dir met sapo soley for. E mo pa ditou dan enn landrwa kot ena soley for, ditou, ditou, ditou. Ditou. Non, koumsa pli bon la. La, koumsa mo trouv zot la. La, mo kapav get mesaz. La, to kapav get mesaz. Me li bon la, li zoli la. Alor. Ok. Alor, quoi de neuf aujourd'hui la? Alor, zordi nou pou koz enn tigit, mo kontan nou pe gagn bann dimoun pe rezwenn nou, mo kone ena foutbol, me apre zot ava gete, ena lezot dimoun ki pou gete. E alor, mo dir Miss manz loyo. Non, mo pa kot mwa, mo kapav manz loyo la, bann la. Kan dimoun la rantre, tou mwa pa sapo, mo krwar pou sove. 1-0. Ah, bann la inn marke, 1-0. Mersi, Julie. Mo pe gete la anfas de mwa latelevizion. Alor, mo dir, 1-0 Marok. Mo kontan. Mo fek kontan sa, azite. Alor, mo pa ni Moris, mo pa ni Angleter, mo pa ni Itali, mo pa ni Naiba. Mo sinpleman Paris an se moman. Me mo ti fer enn show de 2 zour a Strasbourg. Ay, ay, ay. Pa enn wikenn a Rome. Pa enn wikenn a Rome, pa pou 4 zour non pli, me biento mo pa pou Lafrans. Vwala. Sa se pou dir, bann dimoun ki swiv mwa kone kot mo ete. Anou koze zordi. Wi? Wi, wi, mo pe get bann ti mesaz, mo pou dir, atann, ena bann ti mesaz mo pa konpran. Vous autres, mo pa Moris la, mo o Nigeria. Waw, get sa, Lafrik an fors. Dir, Lafrik an fors. Alor, sa fer plezir, hein. Sa fer plezir. Gramatin, mo krwar, sa dimoun la ti lor radio gramatin, mo krwar, hein, si mo pa tronpe. Me non, me Lloyd, Lloyd. Get sa, dimoun kot pe swiv nou. Ena, alor, les nou fer enn ti, dir nou kot zot ete, bann dimoun, parski se interesan sa. La nou gagn Lafrik. Mo kone nou ena Belzik, mo kone nou ena Lafrans, mo kone nou ena, pou ena Litali, silvouple. La nou gagn Lafrik, Nigeria pe get nou, ok? Prins pou pase ou met sapo larenn. Se Roselyne Camilla, lezami, se Roselyne Camilla. Ala li met mwa an gran, tou mo lakaz kouma li dir. Donk, vwala, eskiz mwa, me bon, mo sey met enn ti lord rapid pou zot. Gete. C'est la première fois que je vous suis, moi de France. Virasomi, attends, je remets, Bianca. Ben, c'est la première fois que je vous suis, mo la France. Alors, Virasami, pardon, Virasami Bianca, ben, bienvenue, bienvenue. Ben voilà, ça s'appelle Zistwar Lontan. Alors, je sais pas si vous parlez créole un petit peu, parce que nous, on essaie de promouvoir la culture créole, et cetera, et toutes les histoires. Mais sinon, on peut faire en français, hein. On peut faire en françois, en français, mais voilà, c'est l'île Maurice à l'honneur, c'est la culture créole à l'honneur, c'est l'océan Indien à l'honneur. Et donc, voilà, donc, on est tous les dimanches, on se fait un petit après-midi comme ça, et donc, et on fait. Donc, si jamais il y a le créole la pa rantre, le créole ne rentre pas, si zame kreol la pa dan top, le créole n'est pas dans le top, ben, à ce moment-là, vous nous dites, et puis nous, on le refait en français. Mais sinon, moi, mo pran enn mari plezir, a husband pleasure, pou mo met sa ti koze la an kreol dan le dimanche et puis dans le jeudi aussi, parski mo fer mo ti emision le jeudi aussi, hein, pour la culture créole. Ok? Donk, ki marke lor sa po la, madam tann fam dir mark OPR, mo pa kone ki marke lor sa po la, mwa. OQTR. Sa po la mark send. Mo ti, oh, send pleasure, please. Send please. Ok. Send please. Pe rod soley, madam la. Madam pe rod soley. Vinn resof so leker, vinn amenn soley pou li. Ala, get sa, Marie-Jocelyne Kotasek osi avek nou. Li, mo kone li, tou le wikenn li an vakans, li, tou le wikenn li al fer enn ti balad kelkepar. La, mo krwar li ti, ale, mo fann so sekre la. Mo krwar mo tann dir li ti pe al enn tipe Valenciennes, si mo pa tronpe. Donk, voilà. Lamem, hein, lamem, Flo, hein. Ouais, vas-y, vas-y, vas-y. Marie-Rosine, to resam sa bann fam di sid la. Mama Marie-Rosine, get sa, pe dir twa to resam sa bann fam di sid la. Ayo. Ouais. Pena soley, ena lapli. Kot ena lapli la, ok? Mo koz kreol. Mama top, savedir nou kapav bat sa an kreol mem. Me nou ena boukou de personn ki vinn inpe de tou le kwin, hein. Be, letan zot vinn du monde entier, ben, il est évident ki nou fer plezir a tou lemonn e on essaie d'être à l'aise avec tout le monde, ok? Donc voilà, en fait, mais revient, hein, revient. Mo krwar li pe al met so zip, et cetera. Donk, li bizin met so, voilà. To kone sa madam la, li inpe kontan met li dan pop, hein, atansion, hein. Donk, si tou pa'nn pare, li lev depi gramatin, li fini ponn li, li fini prepare tou. Apre, lerla, li pou vini. Sinon, pena sime sa. Pa pou trouv li, pa pou trouv li koumsa, net paret koumsa. Pena sime sa. Voilà. An tou ka, pena soley, ena lapli. Vremem, la osi, letan pa bon. Ouais, partou, hein. Ki dir mwa, Rachel? Resam li. Rachel, to resanble bann fam di sid, pe dir twa, ta. Pe dir li, pa pe dir twa sa. Et, yeah, tu vois, to resam bann fam di sid. Fode gete. Ale. Rachel, so lizie dan fon la, mo kone. Telman inn soz. Alor, an tou ka, bienveni tou bann dimoun ki avek nou. Nou pou koumans nou lemision, Claude, te dir. Oui, tu connais Francine Sans Yeux? Francine Sans Yeux. Bien ton chapeau, Roselyne. Je porte chapeau, tu... Ah bon, c'est vrai, merci. Et elle est de la Belgique. Je sais qui c'est. Ouais, j'ai rencontré, je crois, dans la soirée Mister Love ou avec, je pense, Mister Love et l'autre aussi avec Andy Janvier et El Passi, et cetera. Donc, tu connais. Je sais qui c'est. Ok. Voilà, c'est bien. Voilà, ok. Vas-y, continue. On va commencer notre émission, hein. Nou koumans nou lemision. E nou tit, se kwa, Claude? Ben, se bann zistwar, kouma bann dimoun ti rakont sa dan lontan. Sa koze gran dimoun la. Exactement. Les mo tir mo sapo, pena soley. Taler mo remet li. Ouais, voilà. Ale, bon, mo les twa koumans lemision, pandan se tan, mwa, mo fer mo bann ti zafer, kouma mo fer mo bann ti tranzaksion, mo bann ti lakwizinn deryer soz, hein, deryer rido radio. Alor, lager pou leve dan Brisel la, sa bann, pa pou kapav dir sa, nou dwa krwar sa, pa kone. Ba wi, bann Marokin. Atann, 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 atann. Oh wi, se vre, ena boukou Marokin. Ey, extra sa, se vre sa, se vre. Alor, nou koze, Claude, enn zafer vinn dan mo latet, lontan nou pa'nn fer emision, eskiz nou bann oditer, oditris, parski nou ti an vadrouy, apre ti ena dese, ena fet, ena tou. Me nou dir zordi, nou vinn dir zot enn ti bonzour, nou dir nou pa pou res lontan, me nou pa ankor mem koumans lemision, ena soley dan kirpi. Alor, kouma dir sa koze gran dimoun la. Lontan gran dimoun ti dir ou, linz sal lav ant fami. Zot kone ki savedir sa, linz sal lav ant fami? Savedir ki kan nou gagn problem, nou pa met li an piblik. Sa koze gran dimoun la ti dir sa lontan, Claude, hein? Eskiz mwa, mo fer enn ti koupir avek twa, parski ena enn dimoun, inn met enn zafer, Tiker, mo pa pou tag li, hein, Tiker Zalide, li pa pe aret met sa, eski, mo pa kone ki ete sa, mwa, mo dir zot, mwa, pou mwa, mo pa kone ki ete sa, donk, mo konsey bann ti oditer, pa klik lor la, si zot ena, ok, donk, mwa, mo pa kone, hein. Il est là, le Tiker, il est là, il commence à commenter, mais peut-être il a mis un lien que, peut-être pou bann dimoun kapav ouver lien la, me apre zot kapav gete. Voilà, mo panse li met enn lien, li pe pas enn mesaz. Voilà, eskiz mwa, eskiz mwa, Tiker, ti fer mo met so linz sal lav an fami, mes voisins qui allument machine lave. Ok, ok, Tiker Zalide. Parski an fet, mo pe dir ou sa, Tiker, mo explik mwa, parski ena souvan bann dimoun, zot vini, zot met bann ti lien pou bann marabou, bann marabou de fisel. Donk, mo ti krwar sa, mwa. Donk, se pou sa, hein. Donk, mo prevenir bann oditer kanmem. Sa, se sa mem lien la. Ah bon? Ok. Ki lien? Li dir se sa mem lien la. Bon, la grève de la faim. Ah, la grève de la faim dans Maurice. Dakor, sa apre, bann dimoun kapav gete zot lib, hein. La grève de la faim dans Maurice. Bon, bann dimoun kapav al gete apre, dakor. Merci beaucoup, ok. Merci. Wi, wi, nou kone. Ki li dir? Ou bizin dir Meghan Markle ek Prince Harry ki linz sal lav ant fami. Ah, mo kone kifer li met sa. Mo kone ki, wi, toutafe, hein. Mo kone. Gran dimoun ti dir nou linz sal lav ant fami. Se pa enn move koze, enn vre koze sa, zot, hein. Toultan mo tann gran dimoun dir sa. Savedir kan nou gagn enn problem ant nou, get sa Facebook la, kouma pe fer dezord. Nou pa bizin al fer sa dezord la lor Facebook. Ena enn defwa nou osi, Claude, nou ena les nou anporte dan bann zafer koumsa. Nou pa fer li tro savone, rinse, me nou osi nou met enn bann zafer, me apre nou dir vreman ki lor Facebook, se pa enn landrwa pou lager. Nou dakor, hein? Nou fer bann erer, nou osi, to dir. Wi, wi. Nou fer bann erer. Me pou dir, bann gran dimoun ti touzour dir sa, linz sal lav ant fami, me mem ant kamarad osi. Bann koze gran dimoun la ti dir. E sa remonte souvan kan nou fer bann zistwar lontan, mo trouv bann dimoun ki met, to pwin sone, hein, kan to trouv mesaz, hein. Wi. Voilà. Kan bann dimoun pe fer bann zafer. Bon, linz sal lav ant fami, ant kamarad, dan radio, dan sware, dan bor lamer, partou. Savedir, linz sal lav ant fami. Ena enn lot koze gran dimoun, toultan gran dimoun ti dir, kan ou mari inn al travay, parski lontan bann madam ti dan lakaz, atann ti misie amenn kas met dan lame. Ti dir, kan ou mari inn al travay, ou gagn lager dan lazourne, belser, bofrer, vwazin, vwazinn, kontroler, dan dispanser, kot ou gagn lager. Kan ou mari inn sot travay, inn vini, zame ou rakont li sa deswit. Li dir, zame ou rakont li sa deswit, kifer, parski inn arive dan lepase, kot toultan gran dimoun ti rakont sa, mo ekoute, hein, sa sante ki to'nn mete taler la, se pa fo, hein. E kot la, letan misie sot travay inn vini, madam pa kapav tini. Madam al fer kone ki inn gagn lager ek so bofrer, so bofrer ti louk li dan saldebin, sipa belmer pa'nn donn li manze. Me lerla misie ki fer, ek so fatig lor li, lor so zepol, ki to krwar li pou fer, Claude? So koler, tou so zafer. Li net leve, li net pran las, li net ale, li net tay lame so belmer, sipa boper, sipa zann, sipa vwazin. Me lerla ki arive, dimoun inn sorti travay, inn vini, twa madam, to'nn dan lakaz tout lazourne, to rakont misie seki inn pase, atann li, gran dimoun ti dir ou, atann li fini manze, lav so ti lipie, fer so ti plas pou li repoze. Letan pe grat, grat so ledo, lerla ou koumans tigit, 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 tigit. Lerla ou dir li sa osi pa bizin donn li tou, parski li kapav al fer krim. Exactement. Toultan gran dimoun ki dir sa. Toultan, zame ou rakont ou misie, ou madam, anfin, nou dir misie, parski lontan misie ki ti al travay, ti amenn kas. Zame ou rakonte ki'nn arive dan lazourne, kouma li sot travay. Li ankor fatige. Pa brit, kwa. Sa ve dir pa rakont d'in kou brit, brit, brit. Ok. Li ankor fatige. Dir ou zame ou fer sa, mo krwar bann oditer pou dakor ar mwa, pa tro krwar, misie ankor poze. Mo pa konn pa dir la, mo. Alor, mwa, pa tro krwar ou, misie Blackout, pa ankor poze. Wi, dakor. Mwa, mo'nn al trouv enn ti, mo pe anvi met enn ti definision, piske to'nn koz lor la, zot kone, parski anfet, nou, bann expresion ki nou ena, be kot zot vini? Nou lorizinn fransez, anglez, indienn, malgash e Afrik. Be isi, get sa, zot dir ke lorske, sa inn met sa an franse, hein, donc, lorsque les personnes règlent leurs problèmes en privé, on dit parfois qu'elles lavent leur linge sale en famille, une expression apparue au courant du 19e siècle, dans les années 1800, en référence à un usage à l'époque, pour nettoyer les vêtements, les femmes devaient en effet se rendre régulièrement au lavoir communal. Donc, ben, voilà, donc sa donn zot enn tipe sa lide la, donc, c'était ça. Sa mem ti arive. Oh, yo! Atann enn kou la. Enn zour, mo dir mo granmer ki sa linz sal la lav an fami, selman zot montre dra tou dimoun, kouma apel sa? Sa apel sa, zot montre prev. Wi. Zot, apre zot montre dra tou dimoun. Me mwa, mo kone, anfin, bon, ena enn lot zistwar deryer la, anfet. Letan montre dra tou dimoun, be, ou konpran ki'nn arive, kwa. Alor, ti pe dir ou, aster la, linz sal lav lor Facebook, seki nou fek dir platform media. Mo krwar nou ki nouri sa, hein, nou ki nouri sa, hein. Se vre, hein. Grat ledo. Sa mem ti arive kan mo tonton ti sorti travay. Voilà. Wi, se sa. Se sa ki mo, sa mem ti, se sa, mo ti, kot ase ki'nn met enn ti zafer personel, efektivman. Donc, voilà. Donc, voilà kouma sa apel sa. Be, anfet, sa montre dra tou dimoun la, se, on va dire, pou met prev komkwa ou tifi, ou tifi, ou tifi prop, ou tifi ti prop avan maryaz. Voilà, exactement, ok. Me mwa, mo konn enn lot zafer, ou kapav avan gramatin sanz dra. Sa osi kapav. Ya Bernard ki dir nou. Ala, so dir ou fer dimoun ki koz fami deor akoz pena konpreansion dan lafami, sourdorey, fristrasion, mank de konpasion. Ayo, boukou kiksoz ou'nn dir la, Bernard, hein? An enn kou la. Wi, wi, wi. Be wi, ena boukou, boukou zafer ki rantre ladan, hein. Donk, samem, Kelly pe, inn met sa an pli kler. Vierz ta. Be wi, me se sa, se osi sinp ke sa, kwa, ok? Ayo, me Esther, ena, mo krwar zot kone kouma sa se pas, ena enn pake zafer fer, mem dan pei eropeen, Esther, zot al fer seki zot bizin, e apre, avan maryaz, zot re al kot dokter, fer tou seki bizin fer, zot konsome, e apre, zot remet tou dan korek pou al kot dokter pou remet tou dan korek. Sa existe, sa, mo krwar zot kone sa, hein. Pou et kler, se la, se rekoud limenn. Se tou, se tou, se tou seki mo ve dir, me sa zot kone osi. Hein? Wi, refer lasoudir. Be, refer lasoudir, apre, korek, kwa. Donk, tou sa la, ena. Sa de zafer la mars ansam, hein, linz sal lav ant fami, ek zame ki ou rakont ou mari travay, problem ki'nn pase dan lazourne kan li rant travay aswar, parski sa kapav fer li fer enn krim. Wi, enn pake zafer arive sa, hein. Tou kalite kapav arive. Sinon sa, mo dir ou koumsa, dan enn panie pwason, se enn gate. Koze gran dimoun sa, hein. Tou gate. Tou gate. Me nou, nou aster la, dan nou lavi de toulezour, nou tir li, nou zete kan enn pwason gate. Savedir sa koze la, li an parabol, si enn mem ki, enn dimoun pa bon dan enn group, ou dan enn travay, sipa ki ete, li gat partou. Tou dimoun perdi zot prestiz, perdi tou. Zot repitasion, perdi tou zafer. E samem ki dir ou koumsa, defwa ou kapav met tas lor ou kamarad san ki ou kone osi. Donk, met tas, savedir ou rakont kiksoz lor ledo enn dimoun ki ou pa mem kone si dimoun la koumsa, ou nek pran koze ki ou'nn tann dir, se sa koze rakonte, lontan ti dir lalang. Ti dir sa dimoun la, li lalang. Wi, mo bizin riye. E apre lontan, kan ti pe rakont enn koze, kan to tann lezar fer ti, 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 bann gran dimoun la dir, "Hein, kouma tann lezar mem pe dir, laverite ki pe dir la, la." Sa bann koze gran dimoun lontan, sa. Laverite ki pe dir la, la. Sinon, dir ou poul ki'nn kakay avan, li mem inn ponn. Wi, pa pe konpran. Maureen, defwa, li met nou bann ti mesaz, mo pe gete, les CRS sont demandés au poste SVP. Ah, oh. Na bwat sa. Be wi, parski la, me la, mo krwar pou ena bel, bel zafer pou pase la. Se vre, hein, dan Belzik, mo pa sorti la, hein. Mo pa Belzik. Se Coralie Lemaire ki Belzik. Dir Coralie pa sorti parski Extra. Koze reporte fer palab. Ok, hang out, it's dirty laundry. Ok. Voilà. Parski an fet, mwa, seki mwa, mo'nn mete, se, mo pe met zot bann ti expresion ki vinn dan inpe de tou, ba, de partou dan lemond. Not to air hangs out, it's dirty laundry. Donk, pa met zot linz sal, pa les li anpandan, les li, normalman, an angle, zot dir ou les ou bann linz sal anpandan dan lakaz. Voilà. Ok? Donk, sa ve dir tou seki sa ve dir. Sa ve dir ou les anpandan dan lakaz. Zafer la inn fini. Mo krwar bann la. Mo krwar Marok. Non, mo krwar Marok la dan pins mem la, mo krwar. Mo krwar zot remarke, mo pa kone si pa inn fini, mo krwar inn fini, mo krwar. 2-0. Ayo, zot met enn deziem bi. Wi, pir, pir ki tou, mo krwar la. Sa la, pir ki tou sa. Oh, you. Ey, demin, konze piblik dan Marok. Mo pe al bwar kafe. Bon, nou kontigne? Sa ve dir, wi, vremem, sa de koze la, li mor san sa, hein, nou louk lot kote touzour. Mersi, Rachel. Dir poul ki'nn kakay avan, li mem inn ponn. Souvan dan enn konversasion, ou dan enn bagar, ou dan enn pe rakonte, dir, mo, pa mwa ki ti dir sa, entel, lot, avan dir so non, li'nn fini kriye, "Pa mwa sa." Be, kouma ou kone pa ti pou dir ou non? Kouma ou kone pa ou sa? Ey, zot pe fer mwa riye, se bann la. Kouskous monte. Alala. Ayo, mo pe ferm tou. Boner aswar. Wi, wi, bon, si mo res kot mwa trankil la, parski tanto mo pou tann son la, pou tann son deor. E, kot twa osi, to pou tann son deor. Non, to pou tann son deor la, to pou tann loto pe, to nou ouver laport, to pou tann bann la pe met loto pe pou klaksone. Wi. Kan mem laport ferme. Alor, toultan ti dir ou koumsa, poul ki'nn kakay avan, li mem inn ponn, parski li ti pe rakont enn zafer. Nou ena ankor 3 minit, dan 5, plis 5, li res 3, res 2 minit. Dir ou koumsa, hein, pe rakonte, li'nn fini koz koze dimoun la, la. Dimoun la fini dir, "E, mo pe tann zafer, pa dir personn, hein. Pa dir personn." Me mwa, mo dir dimoun la, deza, ou pa bizin al dir li, si ou pou dir li, pa dir personn. Gard li dan vant. Alor la, pou dir, pa dir personn. Me personn la, li akote ou, to pe rakont enn zafer. Personn gagn per, tansion pou dir so non. Li nek dir, "Pa mwa sa." Samem dir ou koze gran dimoun lontan, dir ou poul ki'nn kakay avan, li mem inn ponn. Chantal ki pe ramase. Zot pou fer dezord la, Claude, pa get zot. Non, mo ankor fini la, pa grav, pa grav. Epi dir ou dilo swiv kanal. Kan dimoun lontan dir ou dilo swiv kanal. Dilo swiv kanal la, Claude. Ena enn kantite zafer kapav tire lor la. Deza pou dir ou, zanfan polisie vinn polisie, zanfan bankie vinn bankie, zanfan voler vinn voler, zanfan fi de zwa vinn fi de zwa. Tou sort kalite, dir ou dilo swiv kanal. E dir ou koumsa, dilo swiv kanal pou dimoun ki kontan fer palab osi. Wi. Pou bann dimoun ti palab. Ena pou dir zanfan la osi parey. Swiv la, ki dir? Swiv laplant. Non, non, non. Mwa, se nou, on dit autre chose, nou. Alor, nou kapav donn zot an plizier lang, tann mwa? Wi, wi. Alor, an roumin. Mwa, mo kapav donn zot sa an roumin. Donk, parski nou kapav met tou bann zafer, nou pe, isi, on est un petit peu, an roumin, mo met zot enn sa, li mete, zot pa pou konpran, me apre mo tradir zot, ok? Donk, atann, atann. Dir, la puce ne tombe pas loin du tronc, ok? Voilà. La puce n'est pas loin du tronc. La pomme ne tombe pas loin du pommier. Atann, ena enn kestion, sa ou kapav demann Arsad, parski mo pa la, mo pa sa relizion la, hein. Anfin, mo pa sa kote la, mwa. Ok, non. Les filles de joie sont... Sa, enn expresion lontan, sa. Filles de joie, wi, enn expresion tre, tre lontan, sa, efektivman. Me bon, sa voule dir bann fi ki... An kreol, ti dir bann move dimoun lontan. Enn move dimoun, sa. An kreol, ti dir enn move dimoun, sa. Mwa, mo met li so, inpe lamod, vouzot. Wi, be wi, ok. An portige, apel sa femme de la vie. Extra, hein? Wi, fer lavi osi an kreol, ti dir lontan. Wi, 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 femme de la vie. Se extra, sa. Ok. An angle, bez li. An angle, met working girl. Be wi, kom an franse, parski sa, hein. Wi, voilà. Ok, donk sakenn so manier met li, hein. Donk mo donn zot enn bann ti... Fini, victoire Maroc. Merci, Rachel. Ok. Eski aret koz Maroc la, hein? Flo, se vre, ti dir enn move dimoun sa. Apre, to ti dir enn lot mo la? Ki mo? Bann fi de jwa. Bann fi ki travay. Apre, ti ena fille de la rue. An portige. An portige. Ok. An portige, inn mete, be, bann fam de la rue osi, zot dir, e femme de la vie, par kont. Enn fam, voilà. Lontan, ti dir koumsa, sa dimoun la fer lavi sa. Vremem, hein? Bann gran dimoun lontan, koumsa mem ti koze. Dir sa dimoun la, li fer lavi sa. Pa ti kone kifer li pe fer lavi, me mwa, pou mwa, kan dimoun la ti fer lavi, plito ti pe rod lavi pou so zanfan pli souvan, hein. Me ti dir sa dimoun la pe fer lavi. Oubien ti dir enn move dimoun sa, enn move fam sa. Vremem, hein? Wi. Enn koze lontan. Be wi, zak dantan, zak dantan, wi, kan enn dimoun, wi, inn ansint avan. Ah, Coralie Lemaire, kot sorti, ti pe get football? Esther al plore, Esther. Se pou sa pa ena labier pou nou. An kreol, nou ti dir fam pwar ou fam golden. Non, enn move dimoun, enn fam ki fer lavi, ti dir sa lontan. Me mo pou dir zot enn zafer, bann oditer, oditris ki la. Toultan mo mama inn dir nou, vomie ou frekant enn dimoun ki fer lavi, zame li pa pou vinn dir ou fer sa travay la. Okontrer, li pou dir ou enn zafer pa fer sa. Exactement. Toultan mo mama inn dir nou sa. Ziska zordi, li ankor koz sa koze la, si li pe ekoute, li pou dir ou dan so leker. Sa bann dimoun la, kan nou dir enn move dimoun, zot kone kifer zot pe fer li, e zame mo pa pou pwint ledwa sa bann dimoun la. Ninport ki, dan tou bann zafer ki inpe sirimin, nou va dir li koumsa, mo fasil, mo krwar zot, zot fer seki zot anvi, me pa vinn dir mwa fer li. Mem zot sanz zot relizion, zot fer seki zot anvi. Me pa vinn dir mwa, to kone la li bon, la pa fer sa. Non, mwa mo fer seki mo anvi, ou fer seki ou anvi. Voilà, dilo swiv kanal. Nou fini dir dilo swiv kanal, Claude, dan tou so sans, hein? Wi. Apre, dir ou gran dimoun lontan, kan manz dan lasiet, ou pa kek dedan. Ou kone ki sa ve dir, sa, kan manz dan lasiet, ki ou pa bizin fer ladan. Ki dir inn fer? Le plus vieux métier du monde. Voilà, ou ena rezon dir. Plus vieux métier du monde. Bonsoir, Prisca. Bonsoir, bienvenue. Bonsoir tou bann dimoun ki pe rezwenn nou, hein, parski se vre, ena enn kantite dimoun rezwenn nou. Bann la ti pe get Marok ek Belzik, pe manz avi Coralie. Ouais, le plus vieux métier du monde, et cetera. Apre, mo dir, si Bondie em li, li pa'nn fer nanye, donk, voilà, quoi. Ok? Si Bondie, li dir pa pou kav akiz zot, li dir, c'est que celui qui n'a jamais péché envoie première pierre. Be, pena pier, ena zepeng kot mwa. Enn sel pier pa anvoye, sa ve tou dir, non? Mo avoy pier la. Mwa, mo ti kav avoy enn pier. Parski mo kamarad apel Pierre, mo dir, al gete. Bondie inn avoy pier. Mo dir, mo avoy pier. Alor, entre Paul, dir, mo kav avoy de sin tou anplis. Mo kav dir, mo avoy Zan, mo avoy Pier. Toulede. Mo dir, mo gete, mo avoy Zan ek Pier tou. An enn sel dimoun, Zan, Pier. Me sa mem, twa, to kav dir, mo avoy de. Ala Coralie dir, ou ti dir sa Lafari osi. Bann fami Lafari. Ah, fami Lagras, Letranze Lapousier. Fami Lagras, Letranze Lapousier. Mersi, nou ti pou vinn lor la, be vre. Ti dir ou koumsa lontan, fami Lagras, Letranze Lapousier. Aster la, fami vinn lennmi. Aster fami pe fer lennmi. Pa pe fer lagres. Me selman kan ena lamor, kouma dir, mo tann misie met enn ti live toutaler la, li dir ki ipokrit ou vinn fer kan dimoun la inn mor. Li pe koumans gagn so bann popilarite. Toulezour, li pe met enn bann ti zafer. Me se vre ki tousala existe, hein. Tousala existe, hein. Ouais, tout à fait, tout à fait, tout à fait. Fam for, oh, enn kreol dir fam dezord, an kreol dir fam dezord. Ala, Julie pe dir ou la. Oui, oui, bien sûr, ok. Me dezord, li pa bon. Li pa enn bon mo, mo trouve. Non, ti dir sa. Le pli zoli mo, mo trouve, fam de lavi. Non, kan ti pe lager. Sa to eta fam dezord, sa fam la enn dezorder, enn dezord, sa fam la. Oui, me voilà, il y a une expression, effectivement. Ouais, la, zot met sa enn expression, mo dakor ar twa. Selman, Claude, sa bann dimoun ki pe dir sa, zot ti pe fer dezord deryer touzour la. Zot pa fer kone zot fer dezord. Zot pa fer kone zot pe fer dezord ditou. Alor, mo pou dir sa, sa, éviter Paris, entre ce soir, la Coupe du Monde sera célébrée avant l'heure. Yes, JP Adam. Premie working girl, sa. Anfin, premie ki nou kone, premie working girl vedet. Ti ena avan, hein? Ti ena avan. Get dan, la Cole ki la. Bonswar, Cole. Ramas zot poubel, pa bliye. Kot nou pena poubel, kot nou ena poubel souterin. Bonswar, madam, bonswar, André, hein, c'est ça? André Thompson, bonsoir, bonsoir, madame André. C'est André Thompson. Mo pa kone. Donc, bonsoir. J'essaie de voir, il y a pas de problème. Zot ki fer dezord diskretman. Sa enn kou la, kisannla pe dir sa? Prisca Tanguy dir zot fer zot dezord diskretman. Voilà, diskretman. Ok. Se la ou trouve, zot montre zot figir, zot pa onte, personn pa onte pe marse bra dsou dan lopital ek seki pa pou li, pou mo tann dir. To kone, dan enn lot radio, mo pou dir zot enn zafer, dan enn lot radio, ena enn dimoun, mo apel li Diksioner Sega. Ok, mo apel li Diksioner Sega. Aster, mo pe koumans gagn enn non pou nou bos. Ah bon? Mo konn. Ouais, ouais. Apre, mo pou dir, li pe dir, Bobasa ti ena enn vedet tre koni. Nou, kan nou gagn diksioner madam la. Bonsoir l'équipe, bonsoir ou mem. Presley Rabey, oui. Ok, bonsoir. Mon deux profs Presley de Cat Cocos. Ah, ena de prof Presley de Cat Cocos la. Biento mo pas Cat Cocos la, me donn mwa ou ladres an prive. Ayo, ayo. Kontan laba. Ou kone, nou gagn enn buzz beater la. Chief buzz beater in Mauritius. Apre, mo pou dir zot, sa zafer move dimoun, Madam Larry, Misie Larry, se pa ki zafer la. Ena enn moman ki zot servi li, se pou lager ek zot kamarad. Zot pou lager ek zot kamarad, zot pou kraz zot kamarad, zot pou fer kone ki zot kamarad pa bon. Zot mem pa bon mem la, kouma dir diskretman la, zot mem pa bon mem la. E zot pe al golden, zot ti deryer, deryer la, hein, me selman bizin dir lot la, la pa bon. Me sa, souvan, bann dimoun ti taste zot kamarad, zame dir, "Oh, met tas lor kamarad." Sa bann koze gran dimoun dir, "Pa met tas lor kamarad." Taler la, Coralie ti met enn zafer, ti dir lasari. Lasari ki kan pe lager ki dir lasari. Gran lasari. Be la sa ou frans ou la, hein? Balie divan ou laport. Se vre, avan ou balie kot ou kamarad. Tousala revini, nou deza koz dan zistwar lontan, me zordi nou pe koz lor lexpresion parol gran dimoun, kouma dir pa koze gran dimoun la. Wi. Pardon. Pardon, excusez-moi. An alman, dakor, li dir balayer divan ou laport. An ebre, dir mettre les choses en ordre. Me an portige, ki dir? Pa kone mwa dir. Atann. An portige, dir, mo donn zot, hein, inn met mwa, mo lir, mo pe lir, se regarder son propre cul. Atann, pe demande lor ki pe koze. Dezole, Claude, enn segonn, mo reponn sa dimoun la. Dezole, mo... Nou pe koz kouma nou gran dimoun ti dir lontan, kouma dir sa koze gran dimoun la, bann lexpresion ki bann gran dimoun ti servi lontan, ki aster inn fini sanz manier. Inn sanz boukou manier, me selman, mo pe fer zot konpran ki sa bann koze ki mo pe dir zot zordi la, sa nou gran dimoun inn koz ar nou, inn rakont nou. Kouma nou dan zistwar lontan, alor nou rakonte, nou riye. Nou pe riye, hein, nou pa pe maltret personn. Vwala, mo'nn vinn reponn ou, mo krwar, hein. Inn dir la? Enn li bon, lapo li zoli la. Pa kone ki dir, alfann pikan. Alfann pikan. Vwala, tousala ti dir. Alfann so pikan. Vremem, hein? Vremem, ti dir sa, alfann so pikan. Me la, la fini kone ki pe dir la, sanz sa tifi la inn al rod enn ti lom. Kouma ti dir lontan, enn ti lom. Enn lombo, koumsa ti koze lontan. Zot pe dir zot. Mo Riren ki pe love la, li. Pa kone mwa, defwa, je comprends pas. Pa met tas. Non, ti met tas lor kamwad. Li pa met tas lor kamwad. Savedir, ou'nn pran enn, ou'nn dir sa dimoun la enn kiksoz ki li pa fer, ki li pa'nn fer, ou'nn dir li ki'nn fer sa, ou'nn pwint li ledwa, nou va dir li koumsa. Nou pwint li ledwa. Dir, apre nou revinn lor sa zafer la, apre nou kapav revinn ankor lor sa zafer, zot pe res lor sa zafer madam la mem la, zot, hein? Ou ti dir, kan ou manz dan enn lasiet, ou pa kras ladan, ou pa kaka ladan, le mo ki gran dimoun ti servi lontan. Savedir kan ou'nn frekant enn dimoun, dimoun la ou'nn bien ar li, tan ti bien ti bon. Me selman nou'nn koz, nou'nn bann koze ansam, inn rakonte, e, mo ti sorti ek misie intel, mo marye, mo pa'nn dir mo bolom nanye, tou sa bann zafer la inn rakonte, me selman kouma zot lager, ala zot rakont tou koze la. Tou koze sorti vre manti. Gran dimoun ti dir sa lontan. Vre manti, zot inn vid zot gard-manze. Savedir, ti dir ou pa dir, me la ou'nn al dir. Savedir, kan ou manz dan lasiet enn dimoun, ou manz dan enn lasiet, ou lav li, ou gard li pou lot kou, kapav manz, gagn ankor manze. Savedir, oh, sa li'nn rann mwa enn servis, mo'nn koz enn sekre ar mwa, mo bizin pa vinn dir Klo kan mo'nn gagn lager ar sa. E lerla nou revinn dan sa lav antre fami, ni mwa fer tou dimoun kone ki ar sa ti dir mwa sa. Oubien mwa met li lor bann paz ki pa bizin mete, kouma aster nou pe fer, kwa. Sa enn ti dir ou koumsa, kan ou manz dan enn lasiet, zame, zame ou kras ladan. Mersi, Maurice. Se vre, hein? Lontan pa tande sa bann koze la. Me mwa, yer, parski nou pa ti la, nou latet ti'nn fini sorti dan zistwar lontan. Me la, yer swar, mo dir, be mo bizin remet mo bann soz, mo lespri an plas, parski ti dan fet, ti pe sa ou ale. Mo met mo lespri an plas, mo dir, e an plas, mo dir, se vre, mo gamgam, mo gamgam, sete mo gramer. Mo mama so mama, mo'nn resi gagn lasans trouv mo gamgam ek mo granpapa, kote mo mama, me kote mo papa, mo pa'nn konn zot. Me selman sa de gran dimoun la, zot ti koz boukou, boukou, boukou kiksoz, ki zordi sa dan mo latet, Klo, parfwa Klo pa kone kot, kan mo ti ne. Me seki dan nou fami, ena dialog. Ena dialog dan nou fami. Alor, ki ni ki'nn dir, ma bonne. Sa osi ti pe dir lontan, tou move tourel. Se vre, sirtou bann madam indien ki ti pe dir sa lontan. Ti pe dir sa, hein? Nou pa pe trair okenn relizion, hein, nou pe rakont zistwar lontan, hein, pa ditou, pa ditou, pa ditou. Ok. Nou bizin vreman pa melanze, hein, vwala. Se vre ki bann koze gran dimoun lontan la, kras anler, tom lor nene, ou fini ras sa dan mo papie, zordi mo'nn note, zordi. La vid. Sa, kras anler, tom lor nene osi, savedir ou'nn deza koz zanfan sa dimoun la. Ou'nn deza koz sipa kisannla, zordi sa pe ariv kot ou mem, savedir ou'nn kras la, ou'nn tom la. Savedir kan ou krase, ou fer pou, ou pa kapav fer pou, li pou tom la. Ou bizin touzour krase, zet li anba, pa kras lao. Kras, enn pake zafer kras, ti dir koumsa, mo pa pou fer sa, zordi mo pe fer sa momem. Bann dimoun la fer koumsa, mo pa pou fer sa, mo ti pe koz li, mo ti pe kras anler, li tom lor mo nene zordi, sa, mo pe fer seki pa bon la. Ou dan mo fami, mo zenerasion, inn gagn enn dimoun ki pe fer sa zafer pa bon la. Masinn a lave pe koze, dir, pe dir mwa aret koz for. Vwala, apre, ena enn moman. Bon, bann foto, depi zot zafer, mo pe tonbe. Non, me se vre, hein, lemonn pe tom lor zot latet. Ena boukou, boukou kiksoz ki pa zot zafer, kouma dir Maurice, rakonte, rakont koze dimoun, e sa, mo ti dir lontan, pa fer sa, pa rakont koze dimoun, demin kapav ariv ou, ou ena zanfan, pa koz koumsa, toultan enklo, hein? Non, ouais, bien sûr. Mwa, mo avoy detanzantan, mo pe avoy de trwa ti expresion, koumsa zot kapav esey konpran, et cetera. Donk, apre, mo met bann ki inpe mwin koni, antouka. Par exanp, bat lamer pou trap lekim. Sa, mo trouv sa zoli, anplis. Sa inn dir sa? Sa mwa ki'nn dir. Sa pe expresion, sa mo ti kone, mo pou fer li bravo. Non, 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 atansion, c'est pas de moi, hein, bann expresion Moris, sa, atansion, hein. La, mo pe met bat lamer pou trap lekim. Nou les nou bann oditer trouve, me li ase konpreansib kan ou bat lamer pou trap lekim, ki sa ve dir, ok? Donk, mo les zot 2 segonn apre. Ah, Presley pe dir, pandan se tan la, Presley pe dir, ena enn, ala mo ena enn. Gran dimoun lontan ti dir, pas lor lakrwaze, mars dan kwin ek pa zet salte andeor apre 6 er. Efektivman. Les madam, dan kwin. Vwala, les madam. Mo pou reponn sa la, hein, mo pou zis pran swin pou ke Chantal, parski sa ti pou vinn apre, parol rakonte fer lager. Mo not li sa, Chantal, hein, se vre, hein. Parol rakonte fer lager, se vre ki parol rakonte fer lager, parski kan ou tann enn koze, mo pou retourn lor sa koze gran dimoun lakrwaze la, hein. Kan ou tann enn koze, inn dir ou, gard dan ou vant, gard dan ou trip. Mo mama touzour ti dir ou, kan ou pa kone ki ou pou fer koze dimoun la, al fouy enn trou dan pie, koz ladan, rebous trou la. Pa, mwa, mo granparan, li pa ti dir al fouy enn trou dan enn pie. Se pa dan enn pie ki ti dir sa. La, li'nn fer li sof la. Non, pa sa ki mo granparan ti dir mwa. Li ena sa baton la, la. Ou pran sa baton la, ou al enn plas la, ou al tourn, tourne. Non, mo pa konn sa. Mo mama ti dir ou, al fouy enn trou dan pie. Si ou anvi, non, ena enn koze dir sa, Claude. Dir ou si ou anvi pete, al dan twalet, al pet li dan twalet. Sa mo mama ti dir toultan. Non, non, si pena nanye pou fer. Kan dir ou si pena nanye pou fer, pran sa baton la. Al tourn, tourne. Non, koze raporte, pa bon. Mo ariv, vre, mo ti ariv lor la, hein, me Chantal inn met sa la, hein. Mo ti ariv lor la. Koze raporte, pa bon fer lager, parski to raport li, to al rakont enn koze. Li pa rakont li parey kouma dimoun la. Li met so lasos, so tomat, so pomdamour dan zafer la. Me lerla, letan to'nn arive, letan dimoun la gagn sa koze la vinn dan so zorey. Li kone pa koumsa ki li ti dir sa. Lager li vinn, vinn pli pa bon lager la ankor. Koze raporte, li pa bon fer lager sa. Les dimoun la, mwa, mo dir dimoun, mwa, hein, kan dimoun dir mwa, pe koumans rakont koze dimoun. Mo dir, al dir li direk. Al dir li direk, bann la pe pas enn reportaz sa. Mo dir, al dir dimoun la direk. E ena enn lot zafer ki touzour mo dir, kan dimoun dir, enn dimoun inn dir mwa, dimoun la pena non. Ou bizin dir mwa ki dimoun inn dir sa. Tan ki ou pa dir mwa ki dimoun ki dir sa, mo pa pou ekout ou. E anplis de sa, mo pou dir ou koumsa, me kan dimoun la ti koze, kot ti ou pozision ladan ou? Ki ou ti pe fer, ou pa ti kapav aret li, dir li pa koz sa? Ou ti, osi, ou ti donn ou bout. Aster ou pe vinn dir mwa dimoun inn dir sa. Parol raporte napa bon. Si mwa, mo dir touzour, kan de dimoun pe lager, mo plito rete dimoun la, zot de fas a fas, zot lager, kas figir zot kamwad. Me selman, pa al dir ek lot al dir li, dir lot al dir li. Savedir ou enn las. Se le mo ki mo pou itilize, dezole, hein? Se le mo. Mwa, mo dir ki ou ena kapasite, ou ena ou kara, ou al lager ek dimoun la direk. Pou vinn lor koze 6 er, apre mo pou kontign lor koze raporte, parol rakonte, fer lager. 6 er, se vre, bann gran dimoun touzour ti dir, pa balye lakaz, bizin fini alim lalimier dan lakaz, si pa ti ena labouzi, si pa ki ti ena, parski Bondie pa pou pase, dir ou si ou pa met enn lalimier dan lakaz, letan Bondie pe pas divan ou laport, pe ale, gran dimoun ki ti dir sa, hein? Letan Bondie pe pase, dir, ayo, la pena personn la, fer nwar. Li kontigne, li al kot Chantal, li pas kot Julie. Apre, li pas kot Marie-Reine, li ale mem la, li. Me lerla Chantal ki pou dir. Me Bondie pa'nn pas kot mwa, li'nn pas kot Julie. Me non, li pa ti met so lalimier dan so lakaz depi 6 er. Bizin met lalimier dan lakaz 6 er. Apre, li dir, kan ou balye lakaz, sa salte la, ou met li dan kwin laport la, met li dan enn kwin, demin ou a tir salte la, ou a zet li. Se la siperstision enn tipe, me koze gran dimoun ti dir sa lontan. Apre, bizin rant par ledo, kouma touzour nou dir, apre 6 er, bizin rant par ledo, apre met linz alanver, tousala nou fer, hein, Claude, hein? Ouais, bien sûr. Tousala nou fer, nou. Ouais. Alor, mo finn dir, kot to al fann to pikan. Wi, kot to al fann to pikan. Bann madam la, sa zot pe retourn lor madam ankor, zot. Alor. Ena kontan sa bann zistwar madam la, aparaman. Sa, nou fini lir sa? Lekel? Mo ena plizier ankor, mo panse touzour dan mo latet, ena dir siman krol, al zwe dan nik fourmi rouz. Atann, mo pe kokin mo zwe, mo finn ariv lor la ankor la. Lontan, dimoun ti dir ou. Zot dir pa Versailles isi. Hey, la, je dis, Marielle, get out. Li ave dir, ler ou alime, zot dir pa Versailles isi. Me pran bann lexpresion franse, zot pe melanze la. Non, li bon la, vre mem, serye. E vre, sa zafer la, atann mo retourn sa enn kou la, hein. Mo'nn marke sa, lakaz fourmi rouz. Lerla, li pe fer lager la, pe vinn dir ou koumsa, pe menas ou, dir ou pa vinn zwe dan lakaz fourmi rouz. Savedir vinn zwe dan lakaz fourmi rouz, savedir to vinn rod mo karakter, mo ena enn karakter, to pou kone ki mwa, mo kapav bat twa, mo kapav touy twa, mo kapav fer palab lor to nom, mo ena kara lor twa, mo ena koze lor twa, mo ena enn joker lor twa. Pa vinn zwe dan lakaz fourmi rouz, savedir sa dimoun la, kan li dir twa sa, Claude, li kone ki li pe dir. Se vre, enn koze gran dimoun. Li kone ki to'nn deza rakont enn kiksoz ki ena ant lavi e lamor, ou ena prizon, ou dimoun pou al konn to sifa, kouma nou ti dir lontan, pou al konn to sekre, pou al konn tou. Da koumsa, pa vinn zwe dan lakaz fourmi rouz. Savedir, ena enn zafer ki, enn pwin lor twa, si to koze, ala, li al met sa osi. Sa osi, ena plizier fason, hein. Plizier fason, ena. Parol rakonte. E sa, samem nou soz, samem nou mete, ok? Ale, enn lot la. Ouais. Ena dosie. Ena dosie, ok. Apre, bon, ena bann zoli mo trouve, mem dan bann lexpresion renyonez, ena mete, mwa, ziska mintnan, mo pa retir poubel apre 6 er, mo ralim lalimier avan 6 er e mo pa donn larzan apre 6 er. Tayo! Oh, savedir mo pou vinn pas kot ou avan 6 er biento. Ok. Mo vinn 6 er gramatin, 6 er tanto, mo va ale. Apre, ena enn de, kom vantar touni. Pa dan to soz, sa, mo esper. Dan to dosie ki to'nn mete la. Bann vantar touni. Festouni. Festouni. Ouais, me festouni, be, se ou dir li, kouma ou le. Me mwa, tiens, mo pa lepok, nou ti pe dir vantar touni. Ok, bann ki pena nanye ki fer zar, ok. Apre, nou dir bann ti lexpresion kouma kiksoz ki fasil, sa se renyone, mo'nn trouv sa, ok? Dopin dober, donk, du pain, du beurre, wi, dopin dober. Ouais, bon. Ena enn dimoun ki alor, mo revinn zis enn ti segonn sur mo bliye donn larepons, me anfet, li fasil, hein. Donk sa, lexpresion ki ete lor lekim la, donk anfet, mo pou al rod li, apre mo pou remet zot. E enn pake, hein. Donk, e sa kantite kreol la zot ekrir, ena zafer zot la. Pratik manze, donk, ouais, ok. Donk, an tou ka, ben, se bien ki sa inn pe soz zot, pe interes zot koumsa, parski sa fer parti de nou bann koze dan Moris. Apre, ena enn lot koze ki nou kontan mete avek, me aster, mo pa kone si pa ankor ena, avek bann sif. Sa zafer zistwar loto la. Enn pake, me mo pa kone si pa zot ankor fer sa. Si, si. Souvan koz sa. Atann, Désiré dir ou koumsa. Apre nou al lor sif, Désiré dir ou koumsa, kan ti al kit manze, lontan met disel lor kouvertir bol. Me sa, wi, me ena enn zafer, ti dir ou pa fer bol kari marse. Kan bann tifi pe marye, Belmer inn fini dir tifi la, kan vinn kot mwa dan mo lakaz, mo pa le fer bol kari marse. Vedir, ou pa, lontan, kan to kwi kari, to ti bizin kit enn ti bol, anfin, to ti bizin, zot ti pe fer sa. To'nn kwi pwason, mo al donn mo vwazinn ki'nn kwi poul. Lerla vwazinn vinn kit so kari poul kot mwa, fer bol kari marse, ti apel sa. Diri pa ti done, zis kari. Me ena belmer pa ti kontan kouma mo mama koumsa, li pa le sa. Li fini dir belfi avan vini, ou pa fer bol kari marse. Vwala, koze klo. Donk, non, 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 me sa, dan mo zonn mo kone, dan mo zonn ki ena dan mo zonn. Pa zwe dan lakaz Fimi Rouz, pa zwe dan nik mo zonn. To pou vinn gonfle, mo zonn pou kout sa, to pou gonfle. To pou gagn koudpwin, koudpwin pou kas to figir. Alor, apre, mo pou dir zot ankor enn lot zafer, nou sanz inpe, dir ou dan vie karay ena bon lasos. Wi, me sa, tou dimoun ti dir sa, dan vie karay ena bon lasiet. Kouma nou ti dir sa dan Moris? Dir mwa. Nou ti dir, be, dan vie karay fer bon kari. Dan vie marmit. Dan vie marmit, nou ti koz ar marmit anplis. Exakteman, ok. Vie marmit ki fer ki gagn bon kari. Eski zot dakor ar sa, zot? Ok. Dezole, ena inpe tapaz, hein? Alor, dan, Dir dan vie marmit ki fer. Nou pe dir klike, la pa klike, hein, pou le moman, hein. Poukwa? Mo pa kone kisannla sa. Nou bizin kone. Ki? Bon, ena enn dimoun ti ave klike, mo pa kone. Tony Minuit, met ti slip rouz, vinn look madam. Sa mo pa kone. Minuit, met ti slip rouz, vinn look madam. Tony Minuit. Baton pou Yonden. Mon di, le lou. Met disel sorbo. Non, non, ena enn marabou la, zot pa klike, hein, ena enn marabou. Alor, Coralie finn dir, koson ri nene so mama. Mama, zot fini pran tou mo bann zafer, mo reye la. Non, koson ri nene so mama. Sa bon, sa donn mwa, mo al kit kot tou vwazinn. Kouma dir sa? Morirenn pe anvi al kit kot tou vwazinn. Mo pa kone ki pe koze. Ah, bol kari, ah, bol kari. Ah, met disel sarbon lor katora. Ah. Parski ti fer lontan. Lontan, ti al kit kari kot dimoun, al kit kot, lontan, ena gramer pa ti kwi manze, nou ti al kit zot kari, zot kwi zis diri. Ena, me nou ti pe dir enn lot zafer la, avan sa, Dan vie karay ki ena fer bon kari, fer meyer kari, sa zafer la, ki vedir sa, to ti dir mwa? Be, lide mem li ladan, hein, c'est dans les vieilles, en fait, en français, dire dans les vieilles marmites, non, me ki vedir sa lexpresion la? Be, mo les dimoun, mo kone. Donk, listwar, atann. Ayo. E, enn pake zafer pe vini la, Zakaria, machin la, pa klik lor la, bann zanfan, hein. Bann granmet. Non. Swadizan granmet. Si zot ti si granmet ki sa, zot pa ti pou bizin vinn la, non? Zot pa ti pou bizin vinn la, non? Non, nou bizin pa touse, parski sinon li pou kas nou soz. Dan bwa ki ena dibwa. Alor isi, alor, dan vie marmit ki ena bon lasos. Savedir, be vwala, bann dimoun ki ena so lexperyans, ki inn ariv, inn gagn so lexperyans, li pou, li Bann madam, kone ki, bann misie. Non, pa tou dimoun sa. Tou dimoun sa, ok? Enn madam, sa, ki sa vedir sa? Atann, Coralie pa kone, pe al trouv sak dipin rasi ena so lasos. Non, sak dipin rasi ena so fromaz gate. Sa enn lot ti zafer sa, ok? Sak dipin rasi. Kifer ou krwar ou enn dipin rasi, Coralie? Me non, pa dipin rasi. Enn zafer osi lot soulie. We, sa koze vie karay la. Wi, efektivman, Bernard, mo ti met enn post lor Prince Harry. Efektivman, mo kone. Parski mwa, mo ti met enn post lor Prince Harry, parski ena enn madam, inn dir koumsa, ki enn dam, dir, we, sa Prince Harry la, ti mo petit jouet, mo toy boy, li ti ena, parski madam la ti ena pa 30, 40 an, Prince Harry ti ena mem pa 20 an, li ti so ti zwe, kwa, li ti fer servi Prince Harry kom so ti zwe, alor ke la dam, elle avait deux enfants et tout. Li dir, se a mwa, li pa pou met sa dan so liv, parski Prince Harry inn sorti enn liv. Ebe, sa, bon, si, pa pou trouve dan liv, sa. Donk, efektivman, ou ti trouv sa ase drol kanmem de vwar kouma ou ranze, kase ranze, kouma nou dir an kreol, kase ranze, setadir la Prince Harry inn kase, inn reranz sa zistwar la so manier, parski, ben, parski, vwala, misie, vwala, ok. Dan bwa ki ena dibwa. Kas ou kase kalbas ki kone ki beze ena ladan. Momon, sannla la, mo pa'nn tande sannla. Ah, pa sannla, merd, eskiz mwa. Kan ou kas kalbas, ki ou kone ki beze ena ladan. Kalbas kase, lagrin fane, non? Wi, lagrin fane. Anfin, mo konn, wi, kalbas kase, lagrin fane. Savedir, Claude, kan de dimoun ti ansam, zot ti bien, kalbas la ti bien ferme, letan zot lager, inn gagn lager, kalbas kase, lagrin fane, zot al rakont tou koze ki ti ena dan zot vant. Koze gran dimoun ti dir ou sa, kalbas kase, lagrin fane. Sak dipin rasi ena so lasos, mem labous to koura, ena lasos, ena. Kenny Labonne, li met li an pli kler. Get Kenny Labonne, kouma li met li an pli kler. Eskiz mwa, mo remet sa. Ekout sa. Dan vie karay ki ena bon lasos, savedir avek kougar ki ou gagn bon. Bon, mo reanlev li. Me les li sa, serye la. Mori, Mori, kot twa. Dan vie legliz ki trouv, atann. Vie legliz ki trouv vie. Aster nepli al kit bol kari, aster zot zis vey tou zafer. Se vre, hein? Ah la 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 la. Atann, Coralie ki dir koze la ti dir pou bann vie fi. Non, pa posib. Dan vie lasos, savedir enn vie dimoun, enn vie gran dimoun, enn madam, ena lexperyans, kouma Claude fek dir, ena lexperyans sexiel, on va dire ça comme ça. Savedir, enn zenn misie, kouma Lion, bann zenn zenn, kouma Daoud pa. Eta, kifer to bizin met non lor la, ale, eta, le pov mek. Eta, pov garson. Kouma Daoud. Wi, Daoud. Non, non, avan li vinn vie, li. Bon, kouma Daoud. Sa, li konn tou, li. Bann zenn ti garson la. Lerla zot fer lexperyans, bann madam ase aze, bann kouma mwa, 60 an. Lerla zot gagn bon kari. Ba wi. Pa ti kone sa bann kari la. E lasos la, tamam, lerla tap lalang tou, lerla kan sorti, mwam, mwam. Anfin, bref. Ala li la, bien mo kas ou bay. Wi, pa get zozo par so, pa get zozo par so plim. Ah, get li par so zozo. Se vre mem. Anfin, hein, sa la mem la, hein. Se vre ki, donk, sa bann madam la, laplipar ditan, bann zenes inn fini plim zot, hein. Inn deplim zot kouma ti lontan, kouma bred mouroum. Koze gran dimoun. Inn pran tou zot kas, peye, pey loto. Mwa, mo konn enn dimoun la, linn pey loto pou so misie. Misie la pli zenn ki li. Letan inn fini gagn so loto, inn fini gagn tou, dekapotab. Misie pran dekapotab, ale, ki ou krwar? Pa get zozo par so zozo. Get li par so, pa get li par so plimaz, get li par so zozo. E ena boukou koze ladan. Savedir, Claude, bann dimoun touzour ti dir, pa get mwa tipti tipti, twa. Pa get mwa ti kalite mo dan kas kase lor mwa. Seki mo kapav fer, to pa kapav fer. Li kapav vinn kote travay, li kapav vinn kote finans, li kapav vinn kote palab, kote lager. Tout kalite manier, pa get zozo par so plimaz, get li par so zozo. Savedir, si mo tir sa t-shirt la lor mwa la, petet mo lapo pe anpandan, fletri. Osi, mo kapav bien poli osi. Alor, non, me vwala. Me anfet, sa osi, apel sa, mo pe rod sa, mo pe rod sa an franse, ki nou dir, l'habit ne fait pas le moine. Ena sa osi. An franse, dir enn zafer inpe koumsa, ok? Me an angle osi parey, apepre, hein? Donk, mo pa kone, sipa, tiens, mo montre zot sa dan dot lang la, mo gete si mo gagne, ok? Pa get zozo par so plimaz, me bon. Bon, sa mo trouve. Get Bernard ki mete. 1 an, li dir koumsa, e bann la pe ekrir vit, aster fode ou ena gro zozo. Aster mo pou dir zot la, ki manier, non. Pardon, eskiz mwa, mo revini. Apre, ki linn dir? Aster bizin ena gro zozo. Wi, aster fode ena enn gro zozo, ba wi. Pou mwa, zozo pena plim, li. Deza. Non, lot zozo la, li pe dir, li pe zoure. Me samem, zozo ena pwal. Donk, mo kone, alor, get sa, e seki maran, anfet, li ase interesan, se ke dan sak lalang, li diferan. Hein? Donk, si nou al dan albane, dir la barbe ne fait pas le prêtre. Li zoli, non? Bien zoli. La barbe ne fait pas le prêtre. Setadir, normalman, kan nou trouv enn pret, li touzour ena labarb. Me se pa parski to ena labarb ki to enn pret. Ok? To enn pret. Wi, vwala. An angle, li dir twa, is on his skin. Donk, an angle, li dir twa, l'habit ne fait pas la personne. Ok? So abi pa fer lapersonn. Ok? Ah wi, to get, an angle, don't judge the book by its cover. Sa, se zoli. Sa, j'adore cette expression. La manier li dir sa, pa ziz enn liv zis par so kouvertir. Donk, se efektivman so konteni. Wi, exakteman. Vwala, me bien sir, bien sir, ok, exakteman, to trouv exakteman sa. Me ena dan sakenn lalang, zot ena so manier, an grek, get grek kouma zot soz inpe, zot dir, la soutane ne fait pas le pape. Se pa parski to ena enn soutann ki to pap. Ok, ena zafer selman sa. Atann. Alor, wi, vas-y, vas-y, vas-y. Alor, ena enn ti kouto koup gro ziromon, se vre ki, get mwa ti kalite ki mo ete, mo kapav kas to figir mwa, hein. Apre, mo ena ki dir mwa, bonzour Mamoun, se mo vwazinn a Terre Rouge. Julie dir ar koumsa, mwa, mi prefer 69 kouma li sorti, mo kriye kin. Bon, les tonbe. Coralie vinn dir, bel travay, souval manze. Se vre, kan enn dimoun inn fer pli gro travay, linn fini fer tou travay la, lerla lot dimoun la pran loner. Oubien plizier dimoun pran loner. E pourtan kan ti pe travay, enn sel dimoun ti travay, sa osi kapav dir. Me pe travay pou bann manze osi, bann patron, zot angres zot. Zot pa pey zot bann travayer kouma bizin peye. Apre mo pou riye, zot peye. Non, mo rir enn pe dir, le bonnet ne fait pas la femme. Ayo, mama. Thérèse ti dir, apre ti dir, ti zero manz gro zero. Sa se vre. Sa enn zoli koze bann gran dimoun ti dir sa. Li parey inpe kouma Coralie pe dir, bef travay souval manze osi, hein, ti zero manz gro zero. Wi. Li parey osi, ena plizier. Donk, li fer pa mwa, pa Coralie. Apre, mem zafer, dilo trankil, pena profonder. Alor sa, Kelly, ou ena rezon. Pa get klo dousman, dousman, trankil, trankil, koumsa, tansion, tansion loto. Non, non, non. Tansion loto. Tansion manz betrav. Li apel manz betrav. Bon, me tou koumsa, personn pa kone, pa bizin kone. Se kasiet, antouka. Aret, bon. Oh, yo, de sa. Ki Julie ki dir sa? Alor, bone pa. Li lor Morirenn, li, mo'nn met li la. Belzik, li abitie fer pa lemwann. Anfin, zot pe koz zafer lemwann. Dia Bernard ki dir, bef dan disab, sakenn get so lizie. Zot kone ki sa ve dir sa? Bef dan disab, sakenn get so lizie. Tre zoli sa. Ena plizier kalite koze kapav dir lor la. Sa mo kone, mo mem, mo pa gran dimoun, pa vie dimoun, nanye. Sa ve dir, di moman kot ena, bon, enn lager, sakenn galoupe ale. Sove, mo pa pou gete swa klo inn tonbe, swa pa inn tonbe, bef dan disab, sakenn get so lizie, to bizin bous to lizie. Me osi, bef dan disab, sakenn get so lizie, sa ve dir, ena enn problem, enn kafouyaz, kote larzan, to pa pou pret mwa to larzan, Claude, to pa pou donn mwa to larzan, parski la, mo bizin get pou mwa. Mo get pou mwa, to get pou twa, sakenn get so sakenn, kwa. Sa osi kapav dir, hein. Bef dan disab, sakenn get so lizie. Ena plizier, plizier kiksoz. Pran enn exanp, seki mo pe dir zot la, al get, al mazine ki zot inn viv kan zot ti avek plizier dimoun, e to fer linvanter, to'nn retrouv twa tousel, bef dan disab, sakenn get so lizie. Ena plizier, plizier kiksoz. Stéphane dir. E pou mwa osi, pou mwa osi, dan sa lexpresion bef dan disab la, ena enn lot ti bout ladan osi, setadir ki, zisteman, letan ou dan lapenn, letan ou dan problem, be, lot la, li tay li, ok? Lot la tay li, ok? Wi, be, sa kamarad ki otour de ou, ti mars ar ou, ti donn ou konsey, inn dir ou lager, inn dir ou depanse, pli bon kamarad sa, pli bon kamarad, li dir, be, les mwa, anfin, pa konn ou la, li pa konn ou, ok? An angle, zot dir ou, kan ou gagn enn ami dan le bezwin, samem enn vre ami. Parski si ou pe dir mo ami dan le bezwin, be, savedir ou pe konsider li kom ami. Setadir si dimoun la dan bez, enn kamarad dan bez, enn vre kamarad. Donk se la, letan li dan bez ki ou bizin al ed li, pa avan, pa apre, et cetera. Ok? Donk vwala. Atann, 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 Edith. Oulala, vwala mon istwar. Apre lamor, latizann. Ena boukou la, hein, mo fer enn apre lot. Non, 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 c'est parti sur le voyant ankor la. Oh mon Dieu, c'est pas possible ça. Apre lamor, latizann, se vre ki souvan kan ou pe bizin enn kamarad osi, kouma Claude ti fek dir la, nou pe bizin enn kamarad, letan ou fini sort dan problem, lerla li vinn get ou. Wi, letan ou fini tou, me kan ou dan problem, non. Aster, mo ti pou donn twa, to'nn fini gagne. Me tro tar, mo'nn fini gagne. Mo ti pe bizin zafer, tro tar. Dilo lor bred sonz, savedir to fer seki to anvi, to dir seki to anvi, sa pa fer mwa nanye. Sa dilo lor bred sonz, to zet delo, delo la tonbe. Pena nanye, sa pa fer mwa nanye. Apre lamor, latizann la, se vre enn bon zafer sa, hein, ena boukou dimoun fer sa. E, ta mo ti tann dir to ti pe bizin, inn les twa, fini gagne tou la, lerla pou vinn dir twa sa la. Alor, dilo lor bred sonz, mwa, mo dilo lor bred sonz, hein. Apre dilo lor bred sonz, enn zot zafer la, dimoun lontan ti dir, kan met aswar ek ti baba, anfin, enn bann mo marke ladan. Kan met aswar ti baba, met enn linz lanver. Wi, kan ti pe sorti, kan ou sorti dan lakaz ou fami, ou al kot ou, si ou res lontan kot ou mama oubien kot ou belmer, kot enn kamarad, toultan bann gran dimoun lontan ti dir ou, met enn linz alanver lor sa zanfan la. Pa kone, pa kone, me selman nou ti fer li, hein. Samem mo pe manze la, betrav. Savedir, taler mo fer betrav, mo dir, sa kas to figir la, taler mo fer manz betrav. Savedir, enn dimoun, li pe koz ar li, to pe lager ar li, li ouver twa koumsa. Taler mo fer twa manz betrav la, li montre twa sa, Claude, sa. Savedir, donn twa enn koudpwin dan to labous, to labous segne, vinn rouz, disan pe koule. Lerla disan koule, betrav. Wi. Ba wi, be, sa bann expresion ki ena, ena enn pake, hein. Donk, dimoun pou dir, ayo lezot dir. Ay, ki dimoun pou dir ta? Sa Miss Kay Toubin ti a so sante. Selman li, zot bann santer la, zot al piz dan bann zafer lontan osi. E ki dimoun pou dir, pa fer sa, taler dimoun ki pou dir. Sa pa fer sa, pa met koumsa, pa mars met mini. Selman nou toultan nou met mini, hein, mwa ankor pe met mini, taler zot pou met enn mini zip taler. E dir enn zafer, ki sa ve dir, sa dialog, li koutouni dan enn sega. Ki ve dir li koutouni? Nou ti dir kan enn li koutouni, kan dimoun la pena kas. Pou pa dir enn F touni, nou ti pe dir li koutouni. Me la, se li, mo bizin donn mo mama bien, bien so vre definision sa zafer li koutouni la, hein. Me li koutouni, ou pa kone poul li koutouni? Pena. Alor, sa ki sa ena, vwala mon istwar, mon mari m'a kite, bien kontan. Non, non, les tonbe, sa, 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 sa. Marabou, sa. Tir lay la, atann, non, to pe dir tir lay dan lizie dimoun, tir lapousier dan lizie to kamarad. Pa vinn tir lapousier dan lizie to kamarad. Par kont, mwa, mo'nn note, lay vinn mor dan lalanp. Sa ve dir, dimoun la, li tourne, li vire, li al kot li anvi, li pou bizin vinn kot twa, li, parski li pou bizin twa. Li pa bizin pran labous, pou pa dir lagel, li al kot li anvi, me li pou bizin vinn kot twa, li. Parski twa ki pou kapav tir li dan sa pins la. Dir, la, li vinn tom dan, vinn mor dan lalanp. Mo krwar lor Zistwar Lontan, ena enn zoli ti video mo'nn mete sa. Alor, nou ankor la mem, madam, nou ankor la, ou pe vakanse, ou. Alor, Julie finn dir, dan violon. Sa enn zoli koze. Julie, se vre. Ey, enn kestion, Claude. Eski ena nostalzi zordi? Enn kestion, mo pankor konn repons. Ok. Alor, enn violon kase, ti dir sa lontan, nou gran dimoun ti dir nou, pe koz ar nou, pe koz ar nou, nou pa reponn. Pe koz ar nou, nou pe fer move lamem. Lerla ou tann gran dimoun la dir, enn violon kase sa. Alor, an angle, ti dir, always by his side. Ki pe dir, mo pa kone, dir mwa an franse. Nou gagn repons, pena nostalzi se swar. Pardon. Wi, nou kontign ankor enpe, alor, nou dir tou bann mesaz, parski ena boukou mesaz. Remets-moi, si tu veux. Ok? Voilà, c'était ça. An angle, dir, your friend have to be always by your side. Setadir, to kamarad bizin touzour a tes côtés. Wi, bien sir. Se sa ki mo ti met li, ke an angle, zot dir, a friend in need is a friend. Li met so mayo alanver, pa kot so belmer. Ki fer sa, hein? Kouma mo met indeed, mwa, mo get enn kou. Indeed. A friend in need is a friend indeed. E sa, mo trouv sa enn siper expresion. Ena boukou de kiksoz dedan. Kan mo mor, to pou manz to koud. Mo papa ti dir nou sa. Mo papa toultan dir nou sa. Letan nou fer move koumsa, li dir koumsa, "Ale zot, zete mem, fer gaspiyaz mem, kan mo mor, to koud pou manze, to pa pou gagne." Oubien li dir, "Kan mo kit lakaz, mo ale, zot koud, zot pa pou gagne pou manze." Koumsa mo papa ti koze lontan. A friend is a nice, mama, so pe koz so angle, wi. Ok. A friend in need is a friend indeed. Ouais, ouais, tout à fait, se sa mem nou mete. Ok, donk, dilo swiv Kanal, nou fek dir taler la, se vre, dilo swiv Kanal, li vinn dan boukou, boukou koze, hein, zanfan. Mo granper pa ti dir li koumsa, me mo pa kapav, mo pa kone si aster, ki ler inn arive, inn ariv 16h42, petet mo kapav dir seki mo granper ti dir li. Sa, se dan nou fami Pointe-aux-Sables. E la, ti dir, dilo swiv Kanal, mo granper, sa, mo tonton dir sa, se aryer granper ki ti dir sa, dir kaka swiv lakwis. Oh, wi, ti dir sa, dir nou sa. Enn zour, mo ti dir zot sa. Me mwa, mo ti gagn sok, mo pa ti konpran, apre mo'nn konpran. Kan sorti lanterman la, figir avek delo, set fwa dan lakaz. Apre mars par ledo, sanse sa mor la pou sot dan to tom, pou swiv nou, pou vini zot. Se mem bann koze kan dimoun la ek sa. An pasan, mo dir zot ki sa bann ritiel anterman avan e apre la ankor reste dan Moris, hein. Setadir, tou sa bann lapriyer ki fer lor 7 zour, lor 8 zour, apre letan lor 8 zour, ou repran tou bann zafer, tou bann fler lor 8 zour, lor setiem zour lanwit, apre minwi, ou al amenn tou bann fler, tou sa. Tou sa la ena, tou sa la ena ankor, hein. Klotenn nwar touni. Klotenn nwar touni. Ou kone sa vedir sa? Enn dimoun ki pena nanye, li pena kas, li pena nanye, li enn nwar touni, kwa, li enn nwar touni. Sa vedir, pa mwa, mo ti fek enn nwar touni, toultan mo tann sa. Nou ti dir, sa osi nou ti dir, nou dir to touni lame dan pos. Non, galoup touni lame dan pos. Non, me dir to kwa, dir enn nwar touni lame dan pos. Donk, se enpe dan se stil-la, kwa. Kan dir galoup touni lame dan pos, ouais. La bizin, anfin, sove brit. Sa vedir kan dimoun la dir sa, "Ey, taler mo pe galoup touni lame dan pos," sa vedir li pou galoup twa, li pou bat twa, to pa pou gagn letan. Galoup, pa pou gagn letan. Kan ena disik, ena fourmi. Ki Marie Jocelyne inn mete, tien, nou get nou lame dor la, lame an or la. Lame an or dir kan ena disik, ena fourmi. Mama. Se vre, hein. Zot pe ras tou mo seki mo'nn note. Li bon la. Atann. Kot ena disik, ena fourmi, vedir tanki to ena kas, tanki ena lamizman, tanki ena manze, bwar, dimoun pou antour twa. Me lerla mem ki to trouv twa, retrouv twa tousel, dan moman ki to pe bizin to kamarad, to trouv twa tousel, pena personn, kan to pena, to fini vinn sa nwar touni la, to pena nanye. To pa trouv personn la. Vreman. Mersi, la, inn mor dan la, koup li koudouini, ankor inn revini, al pous diab. Se vre ki lontan apre lamor, apre enn lanterman, mo pa kone si zot ankor fer li, aster lanterman, sakenn rant dan so bis, al so lakaz, me sa dimoun kot ena lamor kot zot la, zot ti bizin pey bann dimoun ki'nn vinn lanterman e mo'nn trangle. Bann la pe koz mo koze, koze gran dimoun. Bann la pe koz mo koze. Mo pou ternie, mo trangle, mo ternie. Dir ou, apre enn lanterman, ti ena laboutik akour kot nou. Laboutik la fini kone, ti ena de trwa laboutik. Lerla ti swazir enn laboutik oubien de laboutik, parski defwa ena dimoun pa bien ek lot, zot pa anvi al pous diab dan mem laboutik. Lerla propriyeter lamor la, sa apel sa propriyeter lamor, ena enn ladan, enn misie, anfin, enn zom, hein, pou pran kas, pou al pey bwar pou sa bann dimoun ki'nn al lanterman la. Lerla ena dimoun pa al lanterman, ena dimoun tou lanterman, dimoun ki ena zot ale zot. Ena pa al lanterman, atann kot laboutik, kot laboutik la, zot rant kot laboutik, zot al pous diab. Mersi, Stéphane, pou sa ti partaz la. Ena enn madam inn dir mwa sa lot swar. Mo pa tro kone ki zafer sa ki ve dir, mo inpe lwin la. Vwala, mon istwar revinn ankor, mo pa anvi tourn li. Ena enn dimoun bizin atann poul ponn, pa fie dizef dan vant poul. Apel sa Mirieta Moutou, mo krwar Mirieta Moutou, Mirieta Moutou, mo panse. E se vre ki, dir pa fie dizef dan vant poul, ve dir ke, ena enn dimoun inn dir mwa la, mwa, mo papa ti fer zour premie kominion mo frer. Paran inn dir pou donn, mo krwar saple sa. Letan inn ariv dernie ler, pena saple. Mo papa ti bizin pran bisiklet al magazin Pon, dan lari Desforges, la kot Ramgoolam deryer la, al aste saple. Sa ve dir, pa fie dizef dan vant poul, se ki si ou ena ou kas pou aste, pena kas pa bizin aste. Pa fie, si dimoun la amenn donn ou, pran, me pa kont lor li. Mem ou gagn doub, se pa grav. Alor, Balaka, konbien konze li ena? Li pran konze di 1 zanvie o 31 desam. Se vre, hein? Nou ena bann nouvel personn ki pe rezwenn nou, ta Christiane Bokeh. Bokeh. Ok, donk bonswar, bonswar Christiane. Donk, sa, wi, nou ti mete sa, Jennifer. Nou met li la. Ok, vwala. Epi, eski nou ena enn expresion pou sa? Mo pa kone, se pa li, pou mwa la, mo trouv li an bat lamer pou trap lekim, setadir fer boukou tapaz pou nanye. Ok? Fer boukou de bri pou nanye. Lamer pa pe gagn son, mwa. Wi, lamer bate gagn son. De lamer bate gagn son. Wi, me de lamer bate gagn son, se enn lot zafer pou mwa. De lamer bate gagn son, sa ve dir, mem si to tousel, to tap to lame, to kapav gagn to lamizman, to kapav, to koumans to zafer tousel. Enn paket ti expresion mo trouve ladan mwa. Apre osi, sa ve dir, mem tousel, sa ve dir, mo ena 50 ero, to ena 50 ero, nou gagn 100. Wi, vwala, nou pe koumans fer zafer la, nou pe koumans fil zafer la, kom dire nou lami Madi, fil zafer la. Me vwala, mwa, mo ti ena, wi, vwala, donk, bef dan lamonte, ki ve dir osi, vwala, enn drom vid, sa ve dir enn drom, ah, drom vid. Bann dimoun ki fer tapaz. Wi, wi, wi. Zaza, zaza. La, li kontrer, parski enn drom vid, sa ve dir to pa servi nanye, kwa. Enn drom li vid, li pena nanye dedan. Wi, wi, ok. Si zot kone ki ve dir kot zot. Bonswar, Christiane, sa va, tou korek? Pa pe konpran. Ki ve dir kot zot? Kisannla? Si zot kone ki ve dir, be, kot zot, se enn expresion ki'nn arive. Se petet kot zot ki zot pe konn, pe anvi konn sa, emision Kot Zot. Dir kot zot, be, se pratikman lexpresion la mem. Donk, kot zot ete, donk, vwala, donk on essaye, quoi de neuf? Mo pourri dir, wi, où êtes-vous, quoi de neuf? Drom vid fer boukou tapaz. Be wi. Mo dir, ok. Dir enn sel lame bate pena son. Ah. De lame fase fer. Sa pa mal. Sa la, li pa mal. Dir enn sel lame bate pena son, de lame fer son. Non, pena son la, parfwa sa ve dir kan ou tousel, kan ou tousel, vwala. Sa li pa mal, ok? Muriel, mo krwar so bann expresion inn melanz. So kreol inn melanze avek la Bretagne, mo krwar. Donk, so bann expresion. Donn 20 ero, mo met 40. Sa la, sa la, ou va konpran. Mo donn zot Antenne 2 ki mo Kapav ena enn ti alizion a dot soz osi, me bon, bann evennman resan. Ena enn bann dimoun ramas labarb. Ramas labarb, apre pran, ena enn lexpresion ki dir koumsa, "E, aret vinn bave do ta, vinn ramas labarb." Savedir to pe koze, enn konversasion, lot la, la, li pe vinn rant dan to koze, li pe vinn ramas labarb. Twa ki konn koze la, li pe vinn explik koze la, li isi deryer twa, anmemtan ki twa, se ramas labarb, ena plizier zafer, ena savat lemor. Mwa, mo pa fie savat lemor, mwa. Savedir ki enn dimoun inn mor, pe partaz so kiksoz, oubien lot pe lager kiksoz la, ena pou dir, "E, mo pa fie savat lemor, mwa, li mor, mo pa bizin so kiksoz, mwa. Mo pa fie savat lemor." Dan plizier manier, ena savat lemor, enn dimoun inn mor, enn lot dimoun inn marye ar li, lerla dimoun pou koz koze, pou dir, "We, ta, to'nn fie savat lemor." Kote dimoun la inn mor, so mari inn mor, so fam inn mor, la to'nn marye ar li, sa bann koze la osi tande sa, hein? Ouais, tout à fait, tout à fait. Dormi, pa bav, dormi, down. Apre, enn lot zafer ankor, savat lemor, la, enn mo dan lalang, nou dir, dan lakaz fourmi, fourmi rouz, nou fini dir, dan ti dizef poul pa kapav ena ti kanar. Ah ben non. Les chats ne font pas les chiens, ou les chiens ne font pas les chats, pa ki zafer la, enn pe koumsa. Savedir, move kiksoz sa koze la, hein? Move kiksoz sa. Savedir, si dimoun la, li al fer so tralala, kouma nou ti dir lontan, tralala, li al, so lizie so misie inn ferme, inn met soz, inn fer li bwar dilo dir wi, inn fini, inn fini, inn aveg li, kwa, hein? Letan zanfan la inn ne, apre zanfan la inn gagn enn lot tre, dir ou koumsa, me mwa kapav dan dizef poul, ti ena, inn gagn kanar. Vwala, pa pou dir plis ki sa, pa nou koze, pa nou zafer sa, hein? Ouais. Donk, mwa, mo met enn Reunionnais pou nou touzour montre ki nou touzour dan le de kote, hein. Torti voi pa son ke. An kreol, torti pa trouv so lake. Kouma dir, donk, lisien pa trouv so lake osi. Ouais, donk, ki ve dir ki ou get, ou pa get sa lapay ki dan ou lizie la, me ou trouv lapay dan lizie ou vwazin, pa trouv pout ki dan ou pou. Ok. Kouma dir, satar lisien. Satar lisien. Pourkwa nou sa emision la pou ena, mo ena ankor zis de zafer pou dir, mwa, mo pou kontigne bann la. Zot kouma satar lisien, savedir de dimoun ki lager. Zot lager toultan. Zame zot kapav res bien. Zot kouma satar lisien. Ba ouais, me ena, apre, ena. Manz banann dan de kote, wi. Manz banann dan de kote, sa bann misie ki ena de madam, madam ki ena de misie plito. Mwa, mo ena to lamone sanze, mwa, Flo. Mwa, mo ena to lamone sanze. Savedir ki mo ena repons a tou. Exactement, exactement. Sa osi, mo ena repons a tou, mo ena to lamone sanze, mo kapav osi kas to figir. Mo ena pou twa, mo kapav kas to figir, fer twa manz betel. Alor, manz la, alim labouzi dan de bout. Lalang pena lezo, savedir sa bann dimoun ki net rabase, net koze san ses e reses, kouma dir mo mama. San ses e reses. Mama dir. Bernard, li al dan sante, li kas sos, li pe met bigorno lor, se vre, diboute, gete. E deza, se pa bigorno, mo fer zot kone, hein, se pa bigorno, hein. Se bigono. E kapav bigodo. Pardon. Lese pase lezevennman. Ah, mo papa toultan ti dir sa. Lese pase lezevennman. E kan mo papa dir sa lontan, pa al lekol non. E kouma li kapav konn sa koze la, li? Lese pase lezevennman. Lezafer la, bliye sa. Les tonbe. Lese pase lezevennman. Alor, kouto mousana, sa zoli gita. Sa mo vwazinn sa. Mo ex-vwazinn, nou grandi ansam. Kouto mousana, manz dan de kote. Mo apel sa sega kouto mousana la. Salut Gita, biento nou zwenn. Oh, tata ek labouzi. Atann, pa gagn bigorno lor ros la. Ena? Salut Catherine, bigorno lor ros, aster mo trouve. Catherine, salut de l'Allemagne. Bisous. Anvi dakor, zot pe met sa. Ekout mwa sa, ekout mwa sa, dan le Dans le créole réunionnais, moi, j'aimais, moi. Ok, moi, je préfère dans le créole réunionnais. Bondie, i pini pa le ros. Bondie pa pini ros. Savedir kan ou gagn beze la, ou bien merite. Kan ou merite, ou merite mem, eskiz mwa. Bonsoir, Bernard. Ah la la la. Koto Moussana sa, be partou nou ena sa. Non, Koto Moussana, se vre, ena koup de kote, hein. Ena pe koz ar ou, pe rakont lot kote. Me defwa, olie ki zot met larezon, kouma gran dimoun lontan ti dir, met larezon ant de dimoun pe lager, okontrer, zot pran par isi, met par laba, pran par laba, met par isi, fer lager la vinn pli gran ankor. Alor, nou kamarad ki vinn nou Ti Kouto, Ti Kouto koup gro ziromon. Mo, kouma apel La Réunion, mwa? Hein, ma ser. Sa ka dir mon frer. Atann, Ti Kouto koup gro ziromon, se vre, hein, pa get mo ti kalite ou, hein. Sa pe dir. Alor, mo pou atann twa ek enn labouzi rouz. Sa enn lot koze sa ankor. Mo pe atann. Pa fer mwa atann twa ek enn labouzi rouz, hein. Savedir dimoun la dir, mo pou vini, mo vinn kot twa, tel zour pou lane, tel mwa. Me li pa vinn zame, li. Lerla koze la sorti, koze gran dimoun la ti dir koumsa. Pe fer twa, pe atann twa ek enn labouzi rouz. Pa fer mwa atann twa ek enn labouzi rouz. Eh, sa dimoun la ki pe rod divorse, pa divorse, nou pa konn li, nou pa tous li, hein. Alor, Julie ki'nn dir, eh, li pe mete, eh, ar sa la, tir sa dimoun la, do fatig la. Sa zape, Montagne, li pa morde. Non, mo kone li, si sa pa Montagne, Montagne pa grene. Eh, sa pe fatig dimoun la ek so trik la. Ouais, me bon, nou bizin pa fer koumsi de rien n'était, me malerezman, nou pa kapav fer nanye, parski letan, sa koup nou live, mo deza fer sa, sa koup nou live apre. Alor, Flo, mo donn sa mo bann kontak reyone. Ok. Sa, sa. Zindagi pou brile, bril twa, se pa ke. Ouais, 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 pa de problem sa. Mo ena enn sel kontak. Sa, le profil radio, se pa grav, se pa grav, les koumsa. Kanada, avek Kroasi apre, la toutswit pa kone. Mo ti rapel sa, prezidan. Kilot pe desann, zot kone? Ouais. Mo pou met ar li. Ouais. Trwa kilot, trwa tay, zot kone? Sa, zot pa kone. Bien sir, li. Li ti anvoy karavann pas. Mama, sa ena Fransez. Ouais. Mama, Fransez, regard la Fransez, la kot a sek kretien. Les chiens aboient, la caravane passe. Non, nou lir tou, oubien mo'nn rat kiksoz? Non, me Si mo kapav, zindagi ek safar hai suhana, na hakal kya ho kisne jana. Ah, Kanada, ok. Non, le Kanada, alor. Kanada, li dir ou, ki li dir ou, bann Kanadien, li dir ou, le char. Ok, mo al pran mon char. Atann sa sante la, Klo. Zindagi ek safar hai suhana, na hakal kya ho kisne jana. Ou pe fer konkirans, se enn emision ki pou demare la. Eh, la, lemision pe demare, ou pe fer konkirans la, pa bon sa, ou kone sa? Hein? Ou net koze koumsa, brit, brit. Ayo, mama. Ah, be kontigne, to fer sa lot emision la. Kontigne, to fer bien. Mo sante. Ah la la. Eh, ena zafer ou la, ena zafer ou la. Se vre. Zafer pou Ah la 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 la. Non, eh, mari sa, mari sa. Ah, par kont, ena zafer, koze gran dimoun, mo bizin pa bliye sa. Toultan enn pret ki ti dir sa. Ena enn pie, li kapav degoute la, mo met sa lor mo paz, mo ena mo rezon. Ena enn pie, li kapav la, so fri amer, so fri pa bon, tou sa zafer nou maltret li, nou zet dilo sal tou ar li. Me selman kan ou koup pie la, li nepli dibout. Lerla ou trouv so tay. Lerla ou trouv so grander. E sa, dan langaz imin, dir ou ki, kan ou trouv enn dimoun, ou pe zet tou sort kalite labou lor li. Li pa bon, li malang, li move karakter, li tou zafer pa bon. Linn fer kiksoz pourtan sa dimoun la, zot pa trouv sa kiksoz la. Me kan dimoun la inn mor, lerla zot dir, "E, sa dimoun la ki'nn fer boukou kiksoz sa." Me la, kan li ti la diboute, kan dimoun la ankor vivan, nou pe pran labou, nou pe zet lor li. Tou seki li fer pa bon, e mem si li fer kiksoz bon, me zot pou mazinn zis seki pa bon la. E sa, mo ti'nn gard sa vremem pou mo dir zot, parski mo trouve an se moman, sa pe pase boukou, boukou, boukou partou, hein. Mo marke koumsa, dibout, nou, letan li'nn mor, lerla ki nou trouv so valer, lerla ki nou dir, be, enn pret ti dir sa pou mwa, kan mo ti kit Moris lapremier fwa, mo ti al res La Réunion, li ti fer enn lames, li ti demann mwa si mo kapav anonse ki to pe ale. Mo'nn dir li, si ou le. Sete Per Harel. Mo krwar li Grand Gaube. Mo krwar li Grand Gaube. Per Harel dir koumsa, "Me Mamoun nepli la." Parski mo ti fer boukou kiksoz dan legliz. Li dir, "Mamoun nepli la." Mo laba, mo La Réunion, mo mama ki dir mwa, hein. "Mamoun nepli la. Aster nou trouve ki mark Mamoun dan legliz." Parski mo ti pe fer bann zafer ki mo ti gagn letan fer. E sa, li vinn pou tou dimoun, hein. Claude, li vinn pou tou dimoun, li vinn pou twa, li vinn pou radio. Mwa, mo dir, si demin Daoud pa la, mo pa kone ki nou pou fer, hein. Me nou bizin rekonet so grander zordi. Nou bizin fer sa manier lontan, lerla. Wi, manier bann lot radio, bann lot radio inpe pli pov, pov. Nou bizin konn valer enn dimoun. Kan enn dimoun fer enn zafer pou ou bon, ou bizin trouv so bon toultan, pa trouv zis so move kan ou pa bien ar li. Sa, enn konsey ki mo donn zot, bann oditer, avek mo laz mir ki mo ena, mo dir zot sa. Se vre, defwa nou ena tandans, kouma sa Facebook la, pe fer boukou fraka. Koz foutan pou kamarad. Bliye kot ou'nn sorti, bliye kouma ou'nn vinn la, bliye tou. Me met zis sa move kiksoz ki sa dimoun inn fer la, sa ki interes mwa. Zis sa ki ena dan mo latet. Me sa, li pa bon. Alor, tou dimoun ena so valer. Mersi, Bernard. Apre lamor, latizann. Se vre, hein? Dimans, me de profeser bizin fer enn emision lor jeu de mots. Ebe, ou kapav vini si ou anvi vini lor lemision la, hein? Ou bizin koz ar nou an prive, parski sa dimoun la ena boukou, boukou, boukou kiksoz. Nou kapav invit ou, hein, ou nek dir nou lor ki ou anvi nou koze. Lasemenn prosenn, mo pa pou fer emision, mo pou fer enn direk dan enn landrwa, me li pa pou ena emision. Laz mir, vre sa mem, ou manz loyomang. Non, me se vre, hein. Se vre. Apre, touzour mo dir, mo pa pe donn konsey personn, mwa, mo bizin donn mwa konsey. Touzour mo dir, kan nou koz enn koze dan enn group, anou gard li dan group la mem. Toultan mo dir sa, Claude, hein. Ena plizier group ki nou ladan. Mo dir, kan nou pa kapav, nou dir sa, mo pe ale. Wi, pa twa ki dir sa. Mwa ki, mo isi, mwa, mo met touzour, tou seki koze isi, mor isi mem. Mwa, mo dir, tou seki koze, mor isi mem, e nou fer bann group, letan nou fer nou koze, be letan apre mo trouv koze la pa mor dan group la, be la, mo isi, mo kit group la, mo ale. Donk, ena enn pake zafer ki mo fer dan bann group, mo dir zot, premie komannman ki nou fer sa, tou seki koz isi, mor isi. Donk, avan nou fer enn group, toultan Claude dir sa, e mwa, mo dir, seki nou fini koze ant nou, pa al rakonte kan ou kit group la. Ou sorti, ou ale, trankil. E kouma li ale, kouma li sorti, ou kone. Ou kone kisa dan group la, kisa inn sorti. Be si ou zis kat dimoun, sink dimoun dan group la, ou fini kone enn de ou, be si ou ena plis konfians an enn, enn lot, ou fini kone, ou fini devine, tre vit ou kone kisannla ki'nn dir. Kisannla ki'nn fann the KK, ki'nn fane. Be, li pa bon. Li pa bon ditou, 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 ditou. Ebe, kan de dimoun pe lager, enn trwaziem dimoun bizin pa met dilwil lor dife, kouma nou ti dir lontan. Enn pake zafer inn ariv nou se dernie tan, lor nou bann emision, lor nou sware, enn pake, pake zafer nou pa'nn dir, nou pa'nn devwale, tou sa bann baton dan larou la. Met baton dan larou dimoun la, enn pake, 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 pake inn gagne. Sa inn al tre, tre lwin e nou pa'nn dir nanye. Donk, vwala. Donk, antouka, sa inn al tre, tre, tre lwin. Donk, se inpresionan, hein. Nou ti'nn kav bien, bien, bien dekouraze, hein. Nou ti'nn dekouraze, nou ti'nn kav bien dekouraze. Me zame nou abandone. Nou gard seki bon. Wi, e zame nou abandone. Donk, vwala. Ferm labous, Tom. Bon, Bon, Rita, mo pou aranz so kari la, se pa posib sa. Rita Marabou. Rita Marabou pe ale, pe ale, pe ale, pe ale. Me tou sa ki zot pou mete la, pa pou swazir ki pou swazir mo leker. Houhou! Savedir? Samem enn sante dir, ou swazir ki pou swazir mo leker, bat tou pou lede. Ayo mama, eta, leker bat pou toulede, eta. Zot konn Lagrin Fano, me santan ki dir Fafa konn la. E Lagrin Fano, dir ou taler ou fane kouma Lagrin Fano, taler. Zot konn ki apel Lagrin Fano? Non. Enn boul dan Moris ki leswar, defwa, li kase, ena enn paket ti soz, ti lagrin fane ladan, li al pouse partou sa. Enn lagrin fer dezord sa. Alor, Bernard ki'nn dir, balie divan ou laport, se vre, hein, balie divan ou laport, aret koz koze ou kamwad, get seki kot ou mem pa bon. Met Labelzik ete epok, se pa ki ete. Pa get lisien keke, sinon pou gagn bouton. Mersi, mo ti'nn bliye sa. Mo ti'nn pans sa gramatin, mo'nn bliye note. Pa get lisien fer tis, mo krwar, non? Pou gagn bouton lor lizie. Gramatin, aswar mo'nn mazinn sa, apre gramatin mo'nn bliye ki mo ti mazine. Me se vre, ti lontan gran dimoun ti dir, pa get lisien fer tis. Sizernie fer tis lor, ou gagn bouton osi lor lizie. Se vre, mo pa kone ki nom mo pou apel ou. Presley, mo anvi apel ou enn lot nom. Rabay pa pli zoli. Kifer ou sanz nom koumsa dimoun, ki arive sa? Non, mo pa konn, mo pa kapav pronons lot la la. Pa pral non, estropie nom dimoun, kouma dir mo mama. Mama ti kapav konn dir soz. Kan dir, pa get lisien keke, sinon gagn bouton. Kan dir pa dir, kouma dir finn dir, twa repete. Se vre, hein. Sinon, invante tou. Non, se vre, se vre sa, Claude. Sinon, ena dimoun dir, e mo pou dir, pa al dir, hein, me kifer to bizin vinn dir mwa, pou to dir mwa pa al dir. On va dire, c'est vrai, hein. Enfin, bref, c'est comme ça, c'est comme ça. Bon, dan lanfer, sa, bous soude sou. Marie-Christiane pa kone ki pe dir nou ankor. Alor, Stéphane ki'nn dir nou, atann, ah, nou perdi. Get ki Stéphane ki'nn dir nou. Rise, karese, souse avan met dan trou. Me se fasil, sa. Mwa, mo kone. Fer fil zegwi. Fer fil zegwi, le fil. Ah, non, pa met dan trou. Rise, karese, souse, met dan sat. La. Met dan trou devan fil zegwi. Met dan trou sat. Parski an fet, sa trou la apel le chat de l'aiguille. La, mo pe montre zot bann zafer ankor. Sa trou zegwi la apel le chat. Me rise, karese, souse, apre met dan trou sat. Voilà. Donc, c'est le chat de l'aiguille. Et voilà. Lavey maryaz, ayo mama, faut pas baisser les bras, lève les bras là-haut, ok? Leve lebra, leve lebra. Wi, dan trou sat, Jean-Bernard, parce que c'est le chat de l'aiguille qu'on appelle le trou là, ok? Donc le chat. Sa kou la, mo rir enn li, bien sir, bizin met so bout, mo prefer lasat a lavwazinn. Faut pas toucher, hein, ça. To kone sa? Dime, lasat pou zoli garson la. Mo pou ale, mwa osi. Me wi, sirman, li isi pou zoli garson, mo tann dir la. Mama. E, ena, kouma apel sa la? Ena breakfast time, hein? Ena breakfast home, pou ena breakfast a lakaz la, ok? Mo pou rantre. Wi, mo pe al donn kado. Kouma li pe al donn kado? Ah, mo'nn konpran, Julie finn dir. Sa res ant twa ek mwa. Sa res ant twa ek mwa. Apre sa, ant twa ek mwa, sa, dimoun la enn zafer la, to al dir dimoun la direk. Plito to al dir dimoun la mem, to dir ek enn dimoun defwa. Alor, la, maryaz, sa mem pli bon. Plis lay, plis lay zinzam. Mo osi, mo'nn al fer sa, latri diri, latri lanti. Pa lavey maryaz, deza avan, enn mwa avan, mo deza dir sa dan zistwar lontan. Enn mwa avan, bizin al tri diri, al tri lanti. Tou sa nou fer, nou dan maryaz indien, maryaz mizilman, hein, bann, nou bann vwazin, vwazinn. Me lerla, lavey maryaz, ki al plis lay zinzam apre. parski pa kapav plis avan. Lerla tou ros kari ki ena dan Terre Rouge, soz la, lwe. Pe kraz laba, pe kraz laba, e la, pa ramase. La gazet Sifon Ble. Se vre, la gazet Sifon Ble. E zot tou kone la gazet Sifon Ble ki ete. Ala, inn dan fourset, se pa ki nou mete la, zot pe aret zoure zot. Mo prefer lasat de la vwazinn, a la vwazinn, li. Ma ser. Enn dimans, nou de prof sa. Ah, mo, kouma mo lwin koumsa? Mo pe retourn deryer la, Margaux. Wi, me mo pe pran swin bann dimoun la, zot trouv zot mesaz, zot kontan. Vous avez un problème ? Non, je n'ai pas de problème, monsieur. Mais si vous avez un problème, vinn ver nou e nou, nou pou explik ou problem. Dan nou emision, nou pou explik ou ou problem. Ok? Dalida, bonsoir. Vous semblez devenir insupportable, vous n'avez plus vision. Ayo, mama, oh, mo ena tou vizion, mwa. Non, me se vre, sa bann koze lontan la, extraordiner, bann koze gran dimoun la. Mo donn zot konsey. Krwar mwa, laz ki mo ena, mo fini vinn gran dimoun. Plito si ou ena enn koze pou al koze, al dir dimoun la direk. Napa dir ekout mwa, sanz koze telefonn arab. Eh wi, eh wi, eh wi. Sa pa kone. An tou ka, mo dir zot mersi, e ena boukou dimoun ki vinn dan lasware, Klo, mo dir taler lor radio, mo pa'nn trouve parski mo ti dan premie parti spektak avek Coralie, e mo donn Coralie enn koudme pou bann zafer abiyman, et cetera. E mo res par deryer mem. Mersi madam Kotasek Chrétien ki res dan lakwizinn de 5 er ziska Meridienne Santé. Mo pa'nn mem kapav al segonn li. Mo'nn avoy Nathalie avek, mo pa kone si Annick ti ale, ti ena Nathalie, ti ena enn garson lor Paris ti ale, e ti ena madam Raphaël ki ti al ed li. Lerla li sorti ek so zoli rob ble, se enn zoli rob, mo zalou sa. An tou ka, mersi, me ena boukou dimoun ki vini, mo pa'nn trouv zot, mo pa ti kone sa bann dimoun la ti dan fet. Parski mo ti ena enn latet, ti met tap ale, kouma seval met tap ale, koumsa. Mo sorti dan deryer Coralie, mo al dan lakwizinn, mo res dan lakwizinn mem, mo get Meridienne Santé enn ti bout, apre mo dir, mo abitie danse, les sa pou lezot. Mo al segonn nou madam Marie Kotasek Chrétien dan lakwizinn. Wi, mo pa'nn resi gout samin la, mo tann dir ti mari bon. Pa'nn gagne, mo fini. Wi, si mo pa'nn gagne. Laprev, trouve get sa, hein, bann lorganizasion pa gagne. Donk, be, pa'nn resi gagn sa. Ayo, get ou pe gagn zoli, zoli konpliman, an tou ka, hein. Dir ou zoli rob, ou rob ver, rob ver, rob ver de stilis la. Atansion, hein, ou ti ena zoli rob ver. Mersi, pe dir, mwa, mo ti ena enn zoli ves, zot pa'nn trouv move, zot pa remark mo ves. Mo ti pe ena kot Simone. Donk, vwala, ti ena zoli rob ver, rob ver stilis tou. Non, me bon, nou kapav reponn, dir madam Kotasek. Wi, wi, be, mo finn bien amize apre. Mo pa'nn trouv Julie, Julie dir mwa, be, les mo dir Miss bonzour. Mo dir, ah bon, Julie? Mo trouv Aileen, mo dir, be, Aileen sa. Mo trouv Bernard dan dernie moman, mo pa'nn trouv Connection, ena enn dimoun apel Connection, mo pa tro konn so nom, mo pa'nn trouv li, mo pa'nn trouv sa madam ki'nn gagn biye gratwi, e kot ti bann zafer Joseph la, mo pa'nn trouve, mo pa'nn trouv dimoun, mo pa'nn trouv dimoun, mwa. Kan ou dan lorganizasion la, be, ena enn paket zafer, nou pas akote, mwa, mo pa'nn trouv nanye, piske nou, avek mo konper Milat. Milat inn bien amize, li. Milat ti bizin vinn avek mwa toultan lor lasenn. Mo trouv Milat, li pran mikro, li ale, pe amize. Lerla mo dir, be mwa, be mwa ki, bon, be, anfin, se pa grav, an tou ka, mo bien kontan. Zot prezans. Apre, landime matin, mo ena pran mo plezir lor bann live, bann video ki dimoun inn mete. Premie gramatin, apre ena enn dimoun inn gat inpe mo plezir, li vinn dir enn bann zafer ki pa existe. Mo al konfirm mwa avek dimoun, nou ena nou de joker ki ti la, zot dir mwa non, nou pa pou koronpi enn zafer parey. Epi apre sa, nou pas odesi de sa. An tou ka, enn gran, gran, gran mersi bann dimoun ki vinn soutenir nou. Mo rob, stilis, fe a min, a la min, a ma min verte. Wi, vwala. E apre, bann tifi, nou gagn boukou konpliman lor la, bann tifi, nou gagn boukou kopiyaz osi. Wi. Ena dimoun finn kopie, mo kontan ki mo'nn resi fer enn zafer ki ena kopiyaz. Me apre, ena boukou dimoun pa trouve. Wi, enn zoli zafer osi ki pou arive la, parski anfet, mo kapav donn zot enn scoop, enn ti scoop pou zedi prosin. Ok? Donk, si zot anvi, mo esper ki zot pou anvi. Zedi prosin, be sa, be toulezour to dormi kot mwa mem sa, se pa grav sa. Me zedi prosin, mo pou ena enn invite spesial an rapor avek nou sware. E zedi prosin, sa dimoun invite spesial la, se enn sertenn Coralie. Mo panse zot kone de ki Coralie mo pe koze. Ah, wi. Vwala. Donk, nou pa'nn resi gagn li ladernie fwa. Donk, nou pou gagn li, nou kapav koz ar li, zot pou kapav poz tou zot kestion ki zot anvi. Se biensir nou Miss Diaspora Mauricienne. Se enn sirpriz. Vwala. Non, me mo dir zot, koumsa zot kapav vini, koumans par prepar bann kestion, bann ti kestion ki zot anvi poz li, et cetera. Donk vwala, kouma nou pou kone enn tipe les coulisses de sa sware la, anfet, hein. Donk, setadir koulis sa sware la. Apre, nou pou kapav demann li, be, kouma sa inn pase avan, kouma li'nn fer. Nou pou konn bann ti sekre ki ti pe pase dan koulis la, ou kone, sa bann coaching la, spa coaching la, de Coralie Lemaire. Mo anvi kone, se pa sa Coralie Lemaire la, li sa mama dife ki zot dir la. Donk, mo pou al demande. Apre, li ti dir, sa Marie Roseline la, letan dan coaching, nou gete, be lerla nou poz bann ti kestion. Me donk, zot vini. Hein? Dan fet la mem, ena enn dimoun dir mwa, enn misie dir mwa, sa mo misie pe gagn swaf. Ah bon? Dir mwa so misie pe gagn swaf, bon, mo bann pe perse la, wi. Enn misie dir mwa so misie pe gagn swaf. Coralie dir zot eskize, enn misie dir mwa so misie pe gagn swaf. Lerla. Be, mo al rod bwar, mo al donn so misie bwar. Ah bon, sa to anekdot. Mwa, enn misie vinn get mwa, enn misie vinn get mwa, dir mwa koumsa, be, mwa enn santer, mo ti a voudre koz avek nou santer, Mario Ramsamy. Mo dir, be, e Mario Ramsamy a 15 met. Mo dir li, be, y a aucun problème, ou trouve ki nou enn zafer bon anfan, ou kapav ale, ou prezant ou, parski mwa, mo pa gagn letan, mwa, avek, mo pe anime avek le mikro, me ale ou al prezant ou, pa de problem. Me malerezman, misie la, li'nn dir mwa enn ti zafer, enn ti fraz ki mo trouv rigolo, me mo donn zot sa, li dir mwa koumsa, "Eh ben, ok, ben, je suis là, je suis assis là, dites-lui que je suis là." Ah be, li dir mwa, misie la inn dir mwa, li asi la, je suis là. J'attends, je suis là. Mo dir, be, mo dir, ok. Me mo pa gagn letan, mo dezole, me mwa, mo ti'nn dir li, be, ale al prezant li, parski tou dimoun ti kapav al prezant zot. Donk, pa ti ena okenn problem, hein. Donk, se pou sa, hein. Donk, sinserman, pa ti ena de dekor, tu vois ce que je veux dire? Pa ti ena, ou dire, pe met dan zor, pa ki. Non! Nou net ale, ou koz ar li. C'était bien, hein, c'était libre, libre. Libre pou koze avek ki ou voule. Ben non, Bertie Lapierre dir Coralie, se ki sa zoli rob nwar la, yo. Ah, e sa rob nwar Coralie la, my dear. Mama, mama, mama. Sa rob la, ou dire, mo pa kone si pa inn fer rob la avan, si inn fer Coralie avan, apre inn fer rob la, ou inn fer rob la avan, apre inn fer Coralie. Mo pa kone, Coralie rant ladan. Wi, wi, Coralie rant ladan koumsa. Anfin, pa koumsa, koumsa li, parski Coralie li koumsa li. Letan Coralie rant ladan, mo pa kone kouma zot inn tir sa rob la, mo krwar zot bizin dekoupe ar sizo sa. Mo krwar zot pa ti ena souvetman, non, pa ti bizin tire, ena aziste lot dimoun la sa. Tou ti korek, hein. Mari, mari zoli. Donk, top, top Coralie, an tou ka. Donk, c'était la robe, et apparemment, Coralie m'a dit, c'était la robe de Miss France. Donk, wi, ena enn ti pe rob Céline Dion, se pa rob Céline Dion sa? Non, Miss France. Non, pa kone, se pa Miss France, Céline Dion. An tou ka, boug la, le styliste de renommée mondiale, Jean-Paul Benioli, donc, qui avait habillé les filles. Et voilà, e la, Rachel, si li la, be, li pou, li dir pou tonbe. E donk, Jean-Paul Benioli, se rob la, c'était des robes ki'nn abiy bann grande, grande, grande personne. E li osi, li ti abiy Céline Dion, Eva Longoria, et cetera, et cetera. Donk, franchement, très, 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 très belle. Li pou invit la maman du Miss. Ah ouais, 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 bann maman Miss ti top, top, top. Les Marilyn, et cetera. Donk, tout est très top. Zot ti, mari, mari, onn larg li ar klo. Ki zafer, pa pe konpran. Alor, Clo, pou dir to kostim, to pa dir mwa kot to ti pas sa komann la? Mo trouv Clo rantre, mo dir, me kot sorti koumsa? Mo rant dan se mwa, mo ti ena mo valiz linz deryer. Enn zour, organiz sa bann secret sa. Mo ena bann secret pou mwa aste mo bann kostim. Mo reponn sa dimoun la enn ti kou. Toultan, mwa ek mo mama, nou fer bal rann zariko, lor deziem parti lavi, nou va dir sa koumsa, kan mo mama inn ariv enn laz ki li vinn gran dimoun limem. Li ti ena so group ki ti apel Ti Fler Fane, e enn lepok, lor radio, avek Sandra Mayotte, ti ena Radio Nostalgie, kot mo mama ti partisipe tou le mardi ou zedi, mo bizin demann sa mo mama. E apre, nou ti al MBC enn fwa tou le mwa. Nou ti al fer bann sketch, bann, kouma ti dir lontan, tablo vivan. Me nou fer bal rann zariko bien lontan, mo krwar mintnan zot nepli fer. Nou bien fer boukou bal, nou fer boukou. Alor, wi, wi, be wi. An tou ka, ou linz ti bien zoli, Clo. Sapo. Mo ti mazinn enn lot dimoun, letan mo trouv ou, mo ti krwar lot dimoun la, mwa. Me selman ou rant la, la. Ey, zafer ou la. Selman ou kan ou rant ladan, parey kouma Coralie ti rant ladan koumsa, e kan ou rant ladan, ou ena plis zafer ou. Be, se sa ki rive. Wi, mo kone sa. Alor, ki li, Clo. Sa. Sa la pa ti atann. An tou ka, nou zafer ti zoli, le logo de Radio 203. Ah, enn zoli, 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 zoli logo. Top logo. Extra. E logo la, kot inn koud sa? Dan koulis. Ay, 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 ay. Li mem kone kot inn koud. Kouma inn koud. Lor ki masinn, zegwi masinn. Mo met sa dan enn koulwar. Daoud dir mwa, me Rosine, to gagn, to met tou sa logo la, lor tou sa semiz la, dir ou. Mo dir, si zegwi masinn kase la. Madam zegwi masinn mem, la pou aret roul sa masinn tou la. Enn moman, zegwi inn perdi, inn aret koud la. Alor, mo azout pa, mo rezon, mo finn res, atann, reper enn, de, parmi sa, mo pa konpran ki li pe dir selman. Pa nek sa pe koze, pa manti, pa mis, mwa ki mo panse, sa. Mem ki bien. Madam Zegwi Masinn. Alor, enn gran mersi a Jean-Paul. E le Jean-Paul, li ankor pe dir nou mersi ziska zordi, ankor anvway mesaz, hein. E seki ti bon, Clo, dan le koulis, le Jean-Paul an kestion ki inn amenn sa bann zoli, zoli linz la. Wi. Avek enn lot misie ar li, pou ne pa dir ki. Zot inn donn nou koudme ramas tou salte ki ena, netwaye. Pourtan, se enn dimoun ki ena larzan, hein. Waw, sa se, sa mo pa ti kone sa. Zot inn donn nou koudme ramas tou dezord. Misie la vinn dir mwa, ankor enn ti aksan, li dir mwa, "Comment je peux vous aider?" Mo dir li, "Ramas salte." Li pran enn sak poubel, ramas salte. Extra, hein? Se sa, se sa la, vreman, lizie finn res lor sa logo la, lor sa logo la, ti zoli. Wi, top. Be, ah wi, wi, zoli, zoli logo. Be, logo inn fer Moris par la chanteuse Pamela Duval. Pa par li, me se el ki'nn fer le tranzaksion kot enn kamarad pou li, inn brod sa pou nou dan Sainte-Croix. E sa inn vinn par enn oditris de la Radio 230 ki ti an vakans a Moris, inn ramenn sa lor Strasbourg. E de Strasbourg, mo'nn ramenn sa lor Paris, mwa. Ah. Sa, sa ve dir, swa ti pe tou sa vwayaz la, mo ti krwar inn pas par Toulouse, donk, ok. Dakor. Sa kot, mo pou dir twa kot sa inn arive. Alor, Pamela inn kit kot mo mama, Roger inn pran kot mo mama, inn al kit, zot konn sa santer, inn al kit sa Sainte-Croix, kot sa santer ki sant Dife dan site. Inn ariv ziska dan kwin so lakaz, dan kwin so lakaz, enn dimoun pran sa, inn al Curepipe, Curepipe, enn dimoun pran sa, inn al kit. Inn vinn pran sa, inn vinn Strasbourg. De Strasbourg, inn vinn Paris. E de Paris, inn al Montreuil, pa lwin. Me bon, inn travay, hein. Coralie ti met, Coralie ti ena pli zoli rob. E, se pa pou mwa? Wi, inn dir, voilà, c'était ça, quoi. Rob Miss France. Wi. Ok. Eh, mo esper to'nn gard rob la pou twa. Hein? Mo esper li'nn gard rob la. Rachel dir mwa koumsa, li ti bizin fann so rob ankor inpe pli long, parski li trouv nou lakwis tro deor pou li pase deor. Pa grav, mo'nn fann li. Alor, Ena dimoun zenere ki vinn ramas salte, enn gran mersi a la personn. Me se vre, hein. Coralie, kouma li apele, Lamerikin la, ki nous a aidé la, hein, pou ramas bann salte. Mo ti donn koudme ek Nathalie, Mary Jane, non, Marie Rachel, ramas boutey, se vre. Wi, wi, se vre. Avek bon, bon, e tou boutey inn vide an plis, hein, to'nn vid tou boutey la, se tre bien. Inn vide, wi. Anfin. Apre, nou ti ena JP ek le de Franse ki ti o bar, JP e Philippe. JP, Philippe, de Franse, zot vann rom, zot vann labier. Zot vann tou, zot vann tou, zot vann. Sydney. Kwa Sydney? Ah wi, se Sydney le misie la, se sa. Ok. Enn papie pena. Ankor enn ti papie laba, mo dir, enn papie, dir, oh, j'ai pas vu. Ok, j'ai pas vu, je vais ramasser le papier. Ok. Il m'a dit, je vous aime, je vous aime beaucoup. E mo dir, mwa, mo donn foto, li. Ala, an tou ka, mersi tou bann kamarad Coralie, hein. Vreman, mersi. E dezole pou bann dimoun ki mo pa'nn resi zwenn zot dan lafet, me mo tann dir pou ena enn lot ti tam-tam pe deroule. Mwa, mo pou absan de trwa zour, de trwa mwa mem an Frans. Me mo pou fer mo bann ti live kom dabitid. Madam la pe al an vakans. Mo vadrouye, mo vadrouye. Voilà, Claude, sa ki nou pou dir zot. Atann. Marie-Roseline, ou bizin kout zip sega, vande, mo pou pas mo komann bann tisi, ti Marie-Roseline. Se ki ki di sa? Mo fer zot kone, mo fer zot kone, Marie-Roseline inn fini koumans gagn dimoun inn akoste li pou gagn sa bann rob la, inn fini. Ena inn gagne, inn gagn komann par organizater tou. Kouma? Ah. Non, mo dir, inn fini gagn komann tou, donk, voilà. Si ou anvi, ou kapav fer, ou kapav ouver enn trik. Ena ankor la? Rob zip, zip ena ankor, me mo pe refer, e bann zip, inn fini pas komann bann zip la. Bann tifi oule gard zot zip, bann dimoun pe aste zip, mo krwar li pou zanser. Or sa ki ena lame lor la, pa mwa. Se mwa ki travay, pe travay pou al manze. Non, me zip Arshad ou'nn vande, non? Non, sa zip la. Ah, ok. Sa zip Arshad la, non, nou met sa dan soz parski li pa'nn servi an plis. Non, zip Arshad, se enn zip mo ti mete. Nou met sa dan kolektor, dan kadre, parski li pa'nn servi. Bonsoir à vous, c'est Mary Rose de Bambou Verrier, Île Maurice, vous écoute. Merci, Bambou Verrier. Nou zwenn biento, hein, Bambou Verrier. Parski mo pou al enn tipe partou, partou. Pou mwa, fini pare. Ah wi, Marie-Josine, so rob, so zip pa'nn mete parski nou ti pou fer konkour. Bann la dir nou pa bizin pran par dan konkour, ti ena zis mwa ek Marie-Josine. Me lerla nou dekonserte, nou pa fer konkour. Samem ki pa ti ena konkour. Se dir nou dan lorganizasion, nou ti ena drwa. Non, next time, next time nou pou ena konkour dan nou fet. Pou ena konkour. An tou ka, mo'nn fer 14 zip. 14 zip? 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zip mo'nn fer, wi. Ena pa ti mete parski, Ok. Dakor. Me e ankor, Claude, ankor, bann tifi ti vinn sey zip pou fer retous, zis zour ti ena lagrev. Bann tifi inn res konbien tan sa, apre ava koze, me bann tifi inn vinn kot mwa. Lakaz ranpli ar konpagni kot JP, nou pena plas pou asize. E lerla mo'nn bizin koud pou retouse zedi tout lanwit ek vandredi matin. E apre vandredi lazourne, samdi mo'nn repas tou zot linz. Voilà. An tou ka, mersi. Mo al pas mo mobil lor Bluetooth. Pou ekout tansion kari tang brile. Ey, ta, si ti vre sa, mo fini arive la, hein? Pa kone kisannla pou kapav fer enn ti kari koumsa pou mwa. Ne m'ajoute pas, c'est la maman de Coralie, je pense. Tu crois? Kan mo vini, mo avoy enn mesaz. Rod enn bann vie zafer, nou vinn fer zistwar lontan dan banbou. Nou fer li kot ou mem. Enn landrwa kot ena bann vie kiksoz, bann kiksoz ki ankor la, intak ou pa intak osi, kot nou kapav fer enn zistwar lontan laba. Parski pou pas inpe partou. Wi, se la, mo mem sa. C'est la maman de Coralie, ne m'ajoute pas. Je pense. Ah, be, jeudi, on se rejoint alors. Wi, mo'nn krwaz ar li, koumsa, li'nn dir mwa, se la maman de Coralie, ki mo'nn kone par enn lot nom, lor Facebook. E mo pa ti konn ni so figir, me mo'nn resi krwaz ar li koumsa an pasan. Ne m'ajoute pas, wi, pena problem. Mwa, mo pe koz ant zot. An tou ka, mersi, mersi Claude, mersi Maurienne, mersi la Radio 230, mersi Coralie, tou so bann kamarad, MJ, Mary Jane ki pe ekout nou la. E mo ena loner osi, mo'nn krwaz avek Denis Claude dan laeropor, parski lot zour trouv mwa dan laeropor, zot ti krwar mo pe vwayaze, me non, mo ti al kit Mary Jane laeropor pou al Litali. E sa zot konn mwa, sa zot pa konn kot mo ete. Mersi tou sa bann dimoun ti prezan dan lasware, mo gagn lokazion zordi pou dir zot mersi, mwa, de ma par, ek nou zwenn pou enn lot sware. Balran zariko, mo tann dir. Vwala, Claude, to met enn ti sega pou nou, nou close sa, nou dir koze gran dimoun. Wi, nou ti pe dan enn ti sega mem la, nou kontign sega la, parce que je trouve que ça rentre bien. Ah, dakor. Tout sa rant bien. Barman rantre. Monte le barman. Pou ale, non? On te voit pas dans ton ombre. Qu'est-ce que tu fais? Barman. Salut JP. Kamaron dres so moustas, ala li lamer Anguilla kode. Bigono loros, se vre ti boute gete. Kamaron dres so moustas, ala li lamer Anguilla kode. pou te gete. Kamaron dres so moustas, ala li lamer anguil akote. Bigono Loros, se vre ti pou te gete. Kamaron dres so moustas, ala li lamer anguil akote. Kote, anguil akote, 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 kote. Wakolo, wakala, tout kokoroko. Wakolo, wakala, e nou la ansanm bonbe koumsa mem. Wakolo, wakala, tout kokoroko. Wakolo, wakala, e nou la ansanm bonbe koumsa mem. Kan to al bor lamer, to fer enn manier met vie soulie. Si to pa met soulie la, labouli pou pik to lipie. Ayo, kan to al bor lamer, to fer enn manier met vie soulie. Si to pa met soulie la, labouli pou pik to lipie. Li kode, anguil akote, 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 li kode. Isi ena lazwa, lanbians siper kalite. Setaki amize, manier ki Lydia voudre. Zoli dekorasion pe briye, zoli zoli balon kolorye. Par isi, par laba pe danse, tou dimoun dan lazwa. Partou kot ou gete, tou zwaye. Gete ena pe bouze, roule, roule. Ena pe dialoge, ri, riye. Bel organizasion. Zoli dekorasion pe briye, zoli zoli balon kolorye. Par isi, par laba pe danse, tou dimoun dan lazwa. Partou kot ou gete, tou zwaye. Gete ena pe bouze, roule, roule. Ena pe dialoge, ri, riye. Bel organizasion. Tiga djak akonpagn diver an degistasion. Tousala aroze par enn bel seri lamizik. Ki li vie, ki li zenn, tou dan ta. Kouma dir, personn pena traka. Tou le kominote dans ansam. Sa enn bel armoni. Zoli animasion lasware, san okenn insidan direspe. Sakenn dan so fason profite, amize, defoule. Oh, tile la e, tile la la e lolo. Oh la la e, tile la la e la e. Ena mo kamarad, dan lontan li mo bon kamarad. Me tou resaman, mo trouve li finn sanz so parad. Aster la li dir mwa ki li kontan mwa e apel mwa so seri lamour. Me souvan so lame vinn maladrwat, so koze osi pa mizire. To sinpleman kamarad twa, twa to napa mo lamour twa. Pou twa lamitie tousel mo ena dan mo leker. Lamour sa enn lot zafer sa, to mem mo pli bon ka mwa twa. pov tro amani. Zef inpe dan legim, li panse pou fer plezir so mari. Enn semenn li asom bopar mem lasos. 14 liv lalo pou zet zour dine dezene. Kari lalo dan bol, misie Bob finalman grogne. Li dir pou fer li gagn kongolo si sa kontigne. Pa kapav toulezour lalo pandan 7 zour. Oh, ankor lalo? Si kari lalo ankor, mo fer lagrev, parol misie Bob. Au revoir. Kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Wi, mo ti dir mo kontan nana lalo, me pa al sa koumsa. Ena plizier lot zafer pou manze. Si kari lalo ankor, mo fer lagrev, parol misie Bob. Wi, enn lot kari ki pa pou fer mwa gagn kongolo. Wi, mo ti dir mo kontan kari lalo, me pa al sa koumsa. Ena plizier lot zafer pou manze. Lasemenn swivan, madam Bob rode dan bazar. 14 liv sousou ki bien serve, ti sousou listre. Li amenn sa lakaz, li dir, mo pou aranz to kari. Sousou napa pou fer twa gagn kongolo. Premie kou toultan, apre dir, dal dan sousou. Plizier fwa sos blan, sos tou kouler, ouswa frikase. Li dir, misie Bob, to lefne ar mo lalo. Aster la mwa piyor sousou ki to pou dir mwa. Oh. Oh. Si kari sousou.